tõmmi tere , poisssõrukud , teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on Level ühe iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . tervist . ja Allan . tere . Ma eelmisel nädalal tegin nalja , et Ragnarit näeb , ma ei tea , millal , poole aasta pärast , aga tuleb nii välja . Ära tee tõsistel teemadel nalja . ei tasu nalja teha . ma Stenile kirjutasin ka , et raudselt laseb üle ja lasigi raisk . ma saan aru , et ta lasi ka mingeid muid asju praegu . laseb igasuguseid asju igale poole . Aga meie ei ole täna siia tulnud nalja tegema , meil on ette võtta terve ports erinevaid kategooriad , sellepärast et kätte on jõudnud aasta viimane saade ja aasta viimases saates tavaliselt jagame auhindu . Kuidagi kuivalt jagame neid täna . mis mõttes , auhinnad on olemas , jah ? Kärakat ei ole ja . Kärakat oled ka või ? No ikka . No kui saate lõpuks pead ikka nagu laua all olema . sa võid niisama siin laua all olla , siin ruumi jätkub . Jopp , Antonio . igatahes meil on kategooriad terve ports , igas kategoorias üritame välja valida ühe või noh , top kolme ja siis nendest kolmest veel selle kõige parema . ja egas midagi , alustame . Läksime . Igatahes see sobis ka siia praegu. Esimene kategooria on järgmine. Silmakompu ehk parim visuaalne elamus. Silmakompu ehk parim visuaalne elamus, siia on siis pandud mängud või võiksid olla mängud, mida on kui mitte midagi muud, siis vähemalt ilus vaadata. Ning mängud, mis sellele auhinnale kandideerivad, on järgmised. Hitman 3, Resident Evil Village, Ratchet & Clank Rift Apart, The Ascent, Ghost of Tsushima Director's Cut, Death Stranding Director's Cut, Kena Bridge of Spirits, Aeon Must Die, Call of Duty Vanguard, Forza Horizon 5 ja Far Cry 6. Miks siin nimekirjas Aeon Must Die on? Sellepärast, et ta näeb visuaalselt väga äge välja. Ja aga muidugi see list on selles suhtes hea, et vähemalt kuute mängu ma ei ole elus päriselt üldse näinud sealt, nii et ma ei oska innata neid. Mida? Okei, värsi juba. Ma tahaks Aeon Must Die'st rääkida nii palju, et seal on minu mõelest väga hästi tunda visuaalses pooles siis seda osa, mis on tehtud siis eelmiste arendajate poolt ja seda osa, mis on siis sinna iljem juurde poogitud selle jaoks, et see tervik tunduks. Sest seal osad asjad nagu mingi menüüde disain ja mingid juksed asjad, mis sa saad aru, et on mingi sul kõige lõpus tehtud, et need asjad kui kokku võtta, need näevad seal kohutavad lihtsalt välja. Seda küll, jah. Et ta ei ole nagu seal on hästi ilusaid elemente just nagu nende tegelaste disaini juures ja animatsioonides, aga ja see menüüde värk on tõesti roppus. Et ei ütlegi, et see top 3 siuke visuaalne elamus on, aga on kohatäide. Ta on märkimisväärne sellegi poolest. Eks siis kohatäide lihtsalt. Kohatäide? Nii on. Enne kui ma selle ära lõikan, siis ma teen ilusa pildi endale. Kellest? Kõigist. Kõigist, jah. Igates ei on ma stai, jah. Pigem ei. Ei peaks seal leidma oma kohta, jah. Kindlasti mitte. Kuidas muidu nende erinevate director's cut'idega on? Kas seal nagu midagi visuaalselt muudeti ka võrreldes põhimänguga? Üldiselt mitte, neid on lihtsalt ilus vaadata. Okay. PlayStation 5 peal. Või no, Tsushima on PS4 peal ka, aga ta on ikka kaunis. Aga seal, kuna seal Tsushimas just on see Iki saar, siis on kraadi võrra kangem kraam kui Death Stranding, kus on lihtsalt, ma ei tea, mingi suur hõljuva vaalatuba vist lisatud juurde. Ja mingi missioon ka, aga need on, seal on kõik nii selline suhteliselt ühe ülbaline. Okei. Kas proovime siis siit kohe need kolm välja tõmmata või proovime kõigepealt rest maha hakata tõmbama? Jah, pigem nagu niimoodi kraabime maha. Okei, no aga siis Aeon Must Die võib siit küll kindlasti minema minna. Ja Director's Cut'id ka tegelikult. Need on lihtsalt sellised märkimisväärsed asjad. Siis mõtlesin, et Ghost of Tsushima tegelikult olles ka mingi hetk. Tsushima. Näekene küll ma jätan veel. Et see on siuke mäng, mida ma tegelikult visuaalses kontekstis olen tahtnud proovida. Näiteks see Death Strandingust mul on täiesti ükskõik, aga just läbi selle
kui siis öelda selle ajastu truuduse, mida nad tussimasse pannud on, et see on nagu selles mõttes fotomood on seal väga hea. No fotomood ja kogu see siuke mustvalge kreenilisus, mis sa saad sinna peale panna selle jaoks, et see meenutaks rohkem siuksid filme. Jaa. Iki Saar on minu arvast siuke hea kompaktne kooslus erinevatest elementist, nagu see põhisaar seal baasmängus oli. Et seal on nagu siuksed rohelised väljad ja liivased rannad ja siis hästi ülepaisutatud lehelangemistega metsatukad ja et kõik ilusad. Et me võime seda hoida siin praegu. Call of Duty Vanguard on lihtsalt pruun. Lihtsalt pruun. See näeb ilus välja nagu selles mõttes, et ta ei ole kole. Ta on detailne ja värk ja ka samas, no, et kui sul on 70 erinevast stuudiud, kes kõik teevad Call of Dutyt ja mudivad seal asju, siis nagu oleks piinlik, kui see ei näeks hea välja. Et nagu seda ilus otseselt vaadata ei ole. Kas sellepärast see mäng ongi pruun, sest et kui sa segad kõik värvid oma vahel kokku, siis saad ka pruuni? Jaa, tõenäoliselt. Oi, Blin. Far Cry 6 on minu sama case. Et lihtsalt siuke mõnus värviline. No ütleme niimoodi, et Far Cry 6 puhul on asju ilus kaugelt vaadata. Kui sa lähedale midagi vaatad, siis need detailid on ikka väga viletsed. Ja võibolla väga, väga lähedale vaadata. Et seal oli ilus see, kui sa näiteks lange varjuga liugled lennukist alla ja vaatad kogu seda saart. Siis ta oli ilus. Mm. Kas Far Cry 6 fotomood on? On. Vist on? On täiesti. Ah, kurat. Just tahtsin öelda, et me saa top 3 panna mänge, kus fotomoodi ei ole, aga siis nagu... See on väga hästi panna seid sinna. Sellest olimata ma arvan, et Far Cry 6 ei leia siin oma kohta. Ei kindlasti mitte. Mm. Nende detailidega seoses tuli meelde Far Cry 5, kus olid need õunapuistandused. Mis asjad? NFT. Ei, siis oli olnud. Õunapuistandused, siis läksid vaatasid seal mingi kastõuntega ja siis kõik olid nii kuredi kandilised, et paha hakkas. Nagu Final Fantasy 14 online viinamarja kimpud, mis on nagu PlayStation ühest. Aga äkki see on kunstiline taotlus? Ei, nad parandavad juba seda. Keegi võtab viinamarja, et hakkab need nurki lihvima ja... The Ascent, kuidas teie tunnete? Ma ütleks, et see oli tore ja detailne. Väga ilus ja detailne. Mm-hmm. Et see võiks isegi olla. Sest see ilu kandis ikka päris hästi seda küberpungiliku atmosfääri ka edasi. See lahe atmosfäär. Just. The Ascentiga oli see teema, et mina ei saanudki seda mängida. Aga sul on see võimalus. Ei, ma tean. PC Game Passis. Millegi pärast see mäng ei jooksnud absoluutselt minu arvuti peal. Ma hakkasime seda üks õhtu elukaaslasega koos mängima, temal jooksis see laitmatult ja minul lihtsalt oli siuke frame dropping. Sellel oli probleem RTX kaartidega vahepeale. Aga see peaks parandatud olema. 1080 ei ole RTX kaart. Aas. Kas sul oli 2080? Jah, millest... muutus eelmisel aastal jaanipäeva paiku ise enne selik jaani tuli. Õige, okei, okay. Ma mõtlesin, et sa oled uue vahepeal saanud. Nüüd neljapäeval podcasti ilmumise päeval jõuab minu masinasse 3080. Käisid Ragnaril külas, sellepärast ta haige ongi, et tegelikult... Kuidas nüüd seotud oma olen? Kaotusvalu lihtsalt. Ragnaril on 3080. Ah, võtsin ära talt siis selle. Ja võtsin peksa talle. Oi, Blin. Ei. Mitea, ta oli tore. Ta oli tõesti kena. Ei, no selles suhtes meil lahka meeldav. Ju praegult mängu sisu, et me lahkame ju silma ilu. Jah, ja seda mõtlengi. Jätame esimesse ringi praegu. Kena Bridge of Spirits on mulle vist korduvalt seda öelnud ka, see on nagu mängiksid mõnda Dreamworks ja animatsiooni, spetsiifilistelt Dreamworks. See on nagu siuke veidike sinna poole stiili kalduv. Ja hästi ägedad animatsioonid on juhkralt sujuvad, aga teatud hetkedel on ainult mingid kaadrisageduse probleemid, mis nagu tõmbab kogu seda visuaalset elamust alla, sest see ikkagi tuleta meelde, et siuke, noh, hästi kena indie ramps. Uh-huh.
järelikult sa vastasid oma küsimusele. Jah. Paneme ta kalt kirja. Paneme ta kalt kirja. Hitman 3, fucking võrratu mäng. Jah, selles suhtes ta oli ju aasta alguses ilmuseks. Mm-hmm. Ja ta oli põhimõtteliselt esimene mäng ka, mis konsoolil raytracingut kasutas. Kas ta kasutas? Jah. Hitmanis on raytracing olemas. Tähendab, see oli vist nende enda mingi... Jah, nende enda süsteem. Jah, mingi enda süsteem, aga see ikkagi kuulus nagu nii-öelda raytracing. Okei. Ma just sellepärast mõtlesingi, et neil oli nagu see enda mootor ja see, kuidas nad on selle üles ehitanud, see on ikka jõhkralt tuus. On. Raytracing on olemaselt ongi ju lihtsalt idee, kuidas sul need asjad peegelduvad, aga kuigi Nvidia on selle raytracing on nagu RTX-i selles mõttes täiesti ära omastanud mängina, aga et ka ilma Nvidia kaarti omamata sa saad ju tegelikult raytracingut emuleerida ja simuleerida ja stimuleerida. Kõike teha. Hitman 3 on kindlasti, ma usuks, et isegi top 3 vääriline. Millal ta nüüd jõuab Steami? Kui ta jõuab, siis 20. jaanuar ta ilmus eelmisel, või tähendab selle aastal, praegu veel selle aastal. Et kui on selline klassikaline aastane eksklusiivsus, siis tol päeval ta umbes saab läbi ja siis peale seda ehk öeldakse, kas see millal ta jõuab. Oota, kuhu Hitman 3 arvutil jõudis? Epic Games'i. Sest et olles nüüd väga palju näinud, kuidas see mäng konsooli peal näeb välja, siis... Epic Games ju ei ole mõeldud mängud ostmiseks, vaid see on mõeldud ilmarahata mängude saamiseks, ega see sinna Hitman 3 ei võta ja kui ta jõuab nüüd ükskord Steami, siis ma arvan, et see ilu, mida sealt on võimalik saada ja ka näiteks erinevate riin shaderite või siukest asjadega seda nagu veel kaunimaks teha, siis Hitman 3 võib tõesti olla väga fotorealismile või hyperrealismile sarnanev teos. Siis on. Veel on välja käia Resident Evil Village. Kas see oli midagi märkimisväärist või nägemiselt? See ikka oli no, ta oli ilus, jah. Ambitsioonikas, jah. Ambitsioonikas, ja ta tegelikult oli ikkagi ka samamoodi. See varjude mäng ja see oli ikka nagu hea seal. Sa nägid detailselt Lady Dimitrescu tissiveene põhimõtteliselt. Tissiveenid on ühed lahedad asjad. Lihtsalt pean ära märkima. Aga nagu suuke üleüldises võtmes vast on nagu sellist visuaalselt praaki näeb seal kõige rohkem. No seal oli vist Resident Evil, et see üldse on see mingi juuste teema on suuke, et kuidagi nagu et ei liigu loomulikult need, et no samas on vist kõige raskem osa mängude juures üldse. Witcher 3 on ka see, vaatad, kuidas juuksed liiguvad, siis on ma saad sinna Witcher 3 arvuti peal saad ju selle Airworksi sisse. Airworksi sisse panna, siis vahetale, mis on graafikakaart, on sul ikka frame rate kukku mingi 10 peale. Aga vähemalt juuksed liiguvad õigesti. Kus juures seoses Witcheriga just vaatasime lõpuni teise hooaja ja mu elukaasana pani umbes hooaja alguses tähele seda, et nende parukad on nii kuradi ebakvaliteetsed seal ja see tegelikult tuleb siis hakkad seda jälgima ja siis seal eelviimases episoodis sul oli siirist üks sõike lähikaader, mis pidi hästi nagu sõike emotsionaalne olema ja siis sa näed, et ta lihtsalt parukas turitab sõike üks juukse karv välja ja mõtlesin, et kurad seda ära sealt ei võetud näed, nagu. Kuidas nemad juuksed vajuvad ühele poole viltu Jah, minu mõttes Siiril vist oli isegi seda paruka, seda joon nagu tsipa. Aga Siiri näitleja päriselt on ka umbes sarnase soengu ja juuksevärviga. Just nägin mingid pilti, kui nüüd selle Jenniferiga mingisugusel punasel vaibal olid. Sul on lihtsalt, kõik peavad ühe fiiliga olema, siis kõik kanad parukat. Kedagi ei jäta välja. Just. Aga Resident Evil jätkuvalt võiks ka nimekirjas võibolla isegi olla. Mina ei, ta on natukene liiga ühe ülpaline võibolla. Kõdagi ka pruun. Ta on nagu veits suuke pruunikas. Ta on mõlemad nii Vanguard kui Village on eesmärgistatult pruunid andmaks edasi seda masendavat keskkonda, kus nad on, aga... No maal elades, mis sul seal ikka on, sul ongi põhimõtteliselt ühesed toonid, valge ja pruun. Talvel on valge, kevadel on pruun. Noh, vahepeal võibolla läheb roheliseks. Korraks, jah. Ratchet & Clank Rift Apart on tõenäoliselt kõige ilusam mäng, mis selle aastal välja tuli. Kõige detailsema graafikaga, kõige süksema, värvilisema, mitmekülksema pildiga,
jooksis veatult, kõik kellad ja viled olid küljes, mis vähegi olla said. Ei oska öelda. Videotest nägi täpselt samasugune välja nagu see PS4 Pro peal ilmunud esimene osa. Ja siis ma panin nad võrdluseks mängima ka, siis see oli nagu selline öö ja päev põhimõtteliselt. Kus juures mulle väga meeldib, et me oleme jõudnud nüüdseks sellesse ajahetke, kus näiteks YouTube'i bitrate vahet ei ole, kas sa siis vaatad seda 1080p või 4K kvaliteedis, siis tegelikkuses ta lõikab nii palju seda infot sealt ära. Ehk siis, et kui sa mängidki PlayStation 5 peal mingit mängu ja nagu kaifid sealt seda infot, siis salvestades seda ja laadides selle YouTube mingisuguse gameplayne, siis sa nagu, noh, seal ei ole seda enam. Seda teravus, seda sügavus, seda fiksid tuhunikud. Mitte midagi ei ole seal. Saad lihtsalt... pildi. Palju seal vaja on? Ei, no sellest, kui sa räägid sellest, et Ratchet & Clank on üks selle aasta kõige ilusamaid mänge, siis meie, kes oleme näinud alla trailerit ja mingisugused paari gameplayt, siis me ei saa sellega nõustuda, sest et me ei ole saanud seda kogemust. Ei, seda küll, jah. Et aga kui sa nii ütled, siis me peame sind võtma sõnast. See on jah, kõige ilusam asi, mis PlayStationitele jõudnud on, kõige ilusam asi, mis üldse tänavu ilma algust nägi. Aha. Ja lõppu Forza Horizon 5 automängud on alati ilusad. On. Sest et sõites nende masinatega, mida sa ka kunagi suure tõenäosusega isegi kaugelt ei näe päriselt, siis see on tõesti ilus. Ilus moment võtab pisara silma. Nii on. Aga Forza selles mõttes näeb väga-väga kena välja. Ma juba ootan, kuidas ma saan ta 30-80 peal huugama panna. Jah, huugama läheb nii või naa. Meil on nüüd siin, ootan, ma panen siia lõppu, Deathloop veel, millel on kena stiil. Aga kuna see on selline klassikaline Arkane'i mäng, siis nüüd kõik näevad enam vähem samad välja. Sarnased välja, jah. Et nad kasutavad kõik seda võrdlemisi ära vahetamise nii sarnast kasutajaliidest ka miski pärast. Et sealt võib tulla siuke dissonance. Meil on alles Hitman 3, Ratchet & Clank Rift Apart, Ascent, Ghost of Tsushima, Director's Cut ja Forza Horizon 5, kaks on vaja nihend sisse saata. Mina saadaks Tsushima. Jah, nüüd on see hetk kätte jõudnud. Väga kena mäng. Kõik peaksid mängima seda. Võimalikult ilusal viisil. Oota, mis seal veel alles oli? Neli on alles. Hitman 3, Ratchet & Clank, The Ascent, Forza Horizon 5. Aga siis sealt läheb The Ascent minema? Ilmselt küll, sest Forza on ikka, ütleks, et päris realistliku graafikaga juba. No, mul meeldib see, et temas on nagu säilinud siuke... ma ei saa öelda multikalikkus, aga ma tahaks siis öelda siuke... visuaalne modifitseeritus selle jaoks, et oleks silmale nauditavam. Kui sa näiteks paned sinna Gran Turismo kõrvale, mille nüüd sellised esimese gameplayt ka on ilmunud, siis seal sa saad aru, et sul ongi nagu taotus juba hästi realistlik, aga kui sa on mänguna, siis see lihtsalt ta kuidagi nagu muutub tuimaks või igavaks, sellepärast, et mäng peab olema silmale põnevam, kui sul tavaline elu on. Ehk siis, et minu meelest Forza on juba eos Gran Turismole koti pähe tõmmand. Kus juures ma nägin isegi mingit YouTube'i video võrdlust ka, kus oli Gran Turismo ja siis oli Forza kõrvuti pandud. Forza näeb fucking tuhm välja. Nagu mõtlesid Gran Turismo. Ja Gran Turismo, ja, sorry. Ja. Et see on nagu nii tuhm mäng, et kui sa nagu mängid seda, siis sa ei oska seda hinnata, aga kui sa kõrvuti paned, siis ta on nagu nii tuhm lihtsalt. Ja nüüd seal ongi nagu mingisugune selline teema, et sa kuidagi nagu Forza oskab õigesti neid realismile siis nii-öelda vastu näidustatud muudatusi teha, ala ongi mingisugused kontrastid ja parjud ja sellised asjad, siis nagu Gran Turismo oma sooviga olla võimalikult realistlik, ta lihtsalt sellega juba paneb puusse. Noh, siis on nii. Kolm mängu on olemas. Käin veel, et Ratchet & Clank võidab. Sa juba käisid enne selle välja. Ei, ma käisin lihtsalt välja argumendi, et ta peaks edasi jõudma. Ei, sa ütlesid juba enne. Jah, ta on kõige ilusam mäng see aasta. Jah, aga nüüd me lihtsalt kinnitame seda. Me kinnitame siis selle ära.
Palju õnne, Ratchet & Clank Rift Apart, kõige suurem silmakompu sel aastal ja sinu järjes Hitman 3 ja Forza Horizon 5. Juh, hei, hurra, võrratu, fantastiline. Järgmine kategooria. Haara mind kaasa ehk parim lugu. Haara mind kaasa ehk parim lugu ja nominentideks on Resident Evil Village, Life is Strange True Colors, Alan Wake Remastered, Guardians of the Galaxy, Unpacking, Ghost of Tsushima Director's Cut, sulgudes selle märkinud Iki Island ja Returnal. True Colors. Jätkuvalt ei ole põhimõtteliselt pooliselt mängida. Aga mida sa oled? Räägime nendest. Esmalt siis. Unpackingut olen mänginud. No nii. Ma ei tea, seal nagu mingit nii tiipi lugu nüüd. Jaa, et nii tiipi tõesti ei ole, aga mulle meeldib lihtsalt see, et... Kuidas see ühe naise elu edasi kanta? Jaa, lihtsalt läbi asjad, et sa nagu kolid uutesse kohtadesse vahepeal on näha, et sa lähed enda partnerist lahku ja siis kolid tagasi koju. Ja... Ma tahtsin just öelda, et kõige tüütum missioon oli see, kui sa selle esimese partneri juurde enda asju pidid. Pakkima ja seal ei olnud kuhugi väga pakkima. Ja siis kõik kohad oli mingid asjad täis. Ja siis mingid tüübi juuri oli seal täis. Oota, mis seal veel oli? Jah, igates Unpacking kaugemale ei jõua, aga mulle lihtsalt hea meeldis, kuidas hästi minimaalselt vahenditega räägiti täiesti koherentne lugu. Põhimõtteliselt elust enesest. Elust enesest, jah. Guardians of the Galaxy't oled sa mänginud. Jaa. Selle suhtes oskad sa kindlasti kaasa rääkida. Seda ma ütleks küll, et ta isegi täitsa võiks olla seal top kolmes. See on üks potentsiaalne, jah. See on pisut selline klišeeline üks asi, mis mulle seal nagu nii palju ei meeldi, on see, et seal on sisse toodud see klassikaline Star-Lord versus Rocket Raccoon, et nad seal kogu aeg kemplevad ja siis lähevad tülli ja siis lepivad ära. Ja nagu täpselt sama liini on olnud ka filmides, täpselt sama liini on aetud ka seal Telltale'i Guardians of the Galaxy mängus. Ilmselt koomiksites ka, et see on nagu sõike natukene kulunud. No jah, aga nad ikkagi järgisid nii-öelda originaal seda dünaamikat siis. Ja seda ka, jah. Mina ütlen ausalt, ma ei ole siin selles nimekirjas mitte ühegi mänguga isiklikult kokku puutunud, nii et ma olen oma nimekirja eest ära. Ghost of Tsushima Director's Cut, ehk siis Iki Saar, on selline lugu enda minevikuga silmitsi seismisest, sellepärast, et Iki Saar on Jin Sakai jaoks märgilise tähendusega, kunagi tema perekond käis seal vallutusretkel ja sõitis kohalike külainimestega ja nüüd ta siis läheb täiskasvun ajas sinna tagasi mongolitega madistama ja siis ta üritab samal ajal nii-öelda enda nime puhtaks pesta või au taastada kohalike seas. Kas on siis andeks palumise teekond või? Põhimõtteliselt, jah. Okay. See ei ole nagu midagi revolutsioonilist. Täpselt nagu ei olnud, kui baasmängu lugu, ta oli hästi selline klišeeline etteemata. Ta oli tore. Top 3 ta ei pääse. Okei. Okay. No, ma usun, et sa ilmselt tahaks Life is Strange siia lisata. Sest ma olen nii palju kuulnud, et selle pidi hea lugu olema. Jah, tõsi. Halb ta ei ole. Ma mõtlen, kuidas see Life is Strange, ma mäletan, kui ta nagu ilmus, siis ju kõik ju rääkisid põhimõtteliselt kõige parema looga mäng üldse on ja kuidas nad nüüd nagu läbi need erinevate järjeosade on suutnud seda ikkagi värskena hoida? Ma teise osa puhul ei oska kaasa rääkida, sellepärast, et selle mõtsin pooleli. See tundus nagu veits igav see. Aga True Colors on selline, kuidas ta on? Sõike ka pisut enda enese leidmise teekond, aga ühtlasi ka leinaga toime tulemise lugu ja muu säärane, mis sellega kaasneb. Ja väike linna võitlus suurte korporatsioonide vastu. Ja. See on alati tore. Et nagu ta, noh,
enam-vähem kõik Life is Strange'id vist sarnaste teemadega maadlevad lihtsalt natukene enda võtmes. Aga kõik suksed hästi südamlikud tegelased ja saab mõjutada enda narratiivi kulgu nagu ikka ja erinevad lõpud ja erinevad lahendused. Kas siis on hea või? Ta on hea. Kas ta on top 3 või? Täitsa võimalik. Okei. No Alan Wake on kindlasti loo poolest hea. Aga ta on sama lugu, mis korja. Sama lugu hea, aga lihtsalt, lugu, nagu... Aga ta on hea. Mina juustune rämps mulle meeldib. Mina ei paneks nimekirja asju, mis on arv... ja, üks ühele juba varasemalt. Üleüldiselt vist ka seda nagu top 3 ei lükkaks, aga see on lihtsalt tuletas meelde, kui mõnus see on. Kui head loo kirjutajad soomlased on. Mm-hmm. Ja Returnal kasutab ka sarnaselt unpackingule nagu selliseid tagasihoidlikemaid, mitte muidugi nii tagasihoidlike loojutustamisviise kui unpacking teeb, aga ühtlasi tal on nagu rohkem keskendub mingitele audioloogidele ja siis on see eraldi seksioon, kus sa saad majas ringi käia üksikisiku vaatese. Mm-hmm. Sellised sürrid elamused. Aga kas ta paneb kaasa elama sellele tegelesele? Nii on otseselt nagu mitte nagu väga palju, aga samas on alati huvitav sattu nende audioloogide otse ja siis sa saad teada, et või noh, siis saad annab mõista, et see naine on seal kredi planeetil ikka väga kaua olnud ja sest aegajalt on seal nagu mingid sellised tarku õpetussõnu enda nii-öelda järeltulijate jaoks, kuidas vigasid vältida, siis aegajalt on mingit sellest hullumeelse inimese mula põhimõtteliselt, et kus sa saad aru, et ta on nagu see ajasõlmes lõksus olemine on ta kupli aluse sassi löönud. Nii ma arvan, et juhtubki. Mm-hmm. Aga Returnali tugevused ei ole loo juures. Et pigem mängitavus. Mitte. Mängitavus, jah. Kus juures ma isegi pakuks välja hetkel top 3 listi, noh, tegelikult järjestatuna, aga Resident Evil, Guardians of Galaxy ja võibolla siis True Colors. Jah, põhimõtteliselt need ongi alles jäänud. Jah. Resident Evil Village'i lugu on retsanime, jabur anime lihtsalt. Jah. Suhteliselt kohe alguses näed sa mingit põhipaha ja tema 4 käsilast ja siis sa tead, et okei, siis ma pean need 4 kõigepealt läbi käima, et selle 5. jõuda ja see on nagu totaalselt kuredi animest välja rivitud. Aga ta on hästi tehtud. On küll, jah. Mm-hmm. See on nii naljakas. Sest isegi Sten tegi selle Resident Evil'i läbi. Jah, ja mitte ainult, see on maasta mäng. Jah, mm-hmm. Spoiler. Jah, see saate välja tulekuks on see artikkel üleval nüüd. Mm-hmm. Aga kes pole lugenud, siis see tõesti oli spoiler. Ma ei tea, kes neist võita võiks. Ma ei oska True Colorsi osas nagu kaasa rääkida. Mm-hmm. Et Guardians of Galaxy loo puhul mulle nagu meeldib rohkem kui Resident Evil. Mm-hmm. Et ma ei tea nüüd. Samas mina Galaxyt ei paneks nagu parimaks looks niist, nii et... Uh-huh. Kuulates siit praegu teilt kõrvalt, siis mina annan oma hääle Resident Evilile. Sest kuidagi kogu see Resident Evil tervik on nagu mõjutanud rohkem väljaspool asuvat meediaruumi kui näiteks Guardians of Galaxy. No, see küll, meemikunnidel on ikka tihe töö olnud. Aga ma on tissiveenid, näe. See ei ole silmakompu kategooria. Ja seal on ikka oma lugu taga. Jah. Kus need veenid ikkagi tekkisid? Miks nad tekkisid? No, miks nad tekkisid? Ütleme niimoodi, et selles suhtes, et siukest pinevust tekitas samas jah, Resident Evil rohkem, sest need eriti see teine boss. Mm-hmm. Ei, no seal oli küll, see oli tore ja et neil igal bossil oli enda siuke distinktiv lugu küljes. Ja. Et see lõpuboss võibolla ei natukene siukseks ühe ülbaliseks, aga mm-hmm. Plus hästi, hästi lame, ehk siis naljakas oli see, kuidas nad kogu selle toimunu üritasid ülejäänud Resident Evil'i mütoloogiga kokku sobitada. Mm-hmm. Kusjuures, kui me korra Resident Evil'ist räägime, siis ma vaatasin vahepeal selle uue filmi ära.
see, mis oli Welcome to Raccoon City. No nii. Päris hea oli. Palju parem kui millaga. See latt oli suhteliselt madal nii või no? No jah, aga selles suhtes, et ta ikkagi astus üle latti, mitte latti alt veel. Mõte, kui sul on nagu latt madal ja sul nagu tuleb uus film, mis läheb veel nagu madalamalt. Aga mis Resident Evil'i film nüüd kinodesse jõuab? See ongi see sama. See ongi, jah. Ja. Ta veel kinodest seda ei ole, ei ta on torrentites olemas. Okay. Ta on USA's vist, jah. USA's okay. On olemas. Kuskite lastidel. Just nägin, et Kodir tegi mingit piletimängu kuskil ja siis ma mõtlesin, et miks ma nagu ei tea, et Resident Evil'i film kinodesse tuleb, sest ma Miilaga filmidel olen pimestatud suur fänn. Need on, jah, need on omamoodi filmid tõesti. Mm-hmm. Sa vaatad ja kõrdi hoiad pead kinni ja siis mõtled, mida... Ei, no, sa lihtsalt, sa nagu võtad kõik vastu ja sa nagu ei analüüsi seda. No, sa ütleme, et see nagu... uus on suhteliselt sama, lihtsalt seal on äratundmisrõõmu, kui sa oled mänginud esimest ja teist osa. Aga seal ei ole Miilat? Ei, seal ei ole Miilat. Aga Miilatundmisrõõmu ei ole. Miilatundmisrõõmu ei ole, jah. Mm. Siis ma pean mõtlema, kas ma tahan. Mm. Torrentis on olemas, maksad enda ajas lihtsalt. Mm. Anyway, kas märgime siis Resident Evil Village võite? Jah, võib panna küll. Parim lugu Resident Evil Village ja see veel... See on küll üllatav tegelikult. Jah, veel head lood on Life is Strange True Colors ja Guardians of the Galaxy. Mm-hmm. Hei! Natukene seotud kategooria võibolla eelmisega. Parim tegelane! Kui kellelgi ei ole viimase hetke lisandusi, siis... See on selle aasta mängudest. Jah. Jah, on küll. Kus juures ma mõtlen, et see aasta on väga palju häid mänge on, aga siukest väga meelde jäävad peategelest. See küll, osad neist on niikuini nalja lisandused, aga kohe varsti saate mõistatada millised. Uh-huh. Parima tegelase nominendid on The Foundation, Fortnite, Spider-Man, Fortnite ja Marvel's Avengers. Lucas Riggs, Call of Duty Vanguard. Kena Bridge of Spirits. Star-Lord, Guardians of the Galaxy. Alex Chen, Life is Strange True Colors. Ethan Winters, Resident Evil Village. Ning Carl Heisenberg, Resident Evil Village. Kus? Ma ei hakanud panema Lady Dimitrescu sellepärast, et tema tegeles kuju... suur osa tema tegeles kujust on lihtsalt need disiveenid. Aga botnetis siin kohal ma tahaks juba esimese elimineerida on Ethan Winters, absoluutselt ei meeldi, ma ei tea miks, aga nagu ei lähe peale see tegelane, ta on kuidagi nagu siuke, ta on nagu siuke päädast tüüp, aga ta on samas ka nagu nii saamatu siuke... mulle retsilt meeldib see, et mingi kõrdi suvaline lambi võll läheb seal kõrdi tüüpidega kaklema, et nagu seal Villages seletatakse küll, et seal on nagu rohkem põhjust tal asjadega hakkama saada, sest on Krisiga mingit treeningud teinud. Siiski ta on üsna nagu aga ta on üsna käppard, aga see on nii naljakas, et lihtsalt mingi suvaline vend läheb. Ethan Winters on ka mingi täiesti lampine nimi ja siis kõrdi läheb, tõmbab terve fucking koletiste külamaa enda kahe käega. Või noh, Carl Heisenberg oli see pikk tüüp selle metallnuiaga või mis? Ja see magneti mees. Just. Magneto. See oli tuus tüüp, see mulle meeldis. Mm-hmm. Ta oli tõesti lahe. The Foundation on lihtsalt The Rock. Nii et selle võib kohe maha tõmmata. Mis sul The Rocki vastu on? Ei midagi, ta ei ole lihtsalt väga tegelane seal mängus. Mm. Ja Spider-Man on Spider-Man. Mhm. Ka mitte väga suur tegelane nendes elementides. Nii. Lucas Riggs absoluutselt ei tea, kes ta on. Ta on lihtsalt austraallane, kes teeb nalja selles mängus. Mm-hmm. Ta ei ole nagu comic relief, aga ta on nagu siuke lõuapoolik tüüp. Mm-hmm. Aga ja üldises pildis mitte midagi erilist võib maha tõmmata. Ma arvan, et siit ilmselt kujunab ka pigem siuke, kas äkki Carl Heisenberg, Alex Chen ja ma ei tea siis, kas Kena või Star-Lord. Mm-hmm.
Mis asi see Kena Bridge of Spirits on? Ta on God of War lastele. Ta on selline hästi nunnu 3D action platvormikas, selline action adventure. Oled selline noor tüdruk, kes saadab metsahingi teispoolsusesse. Uh-huh. Aitab neil enda viimastest hädadest lahti saada. Mis see nagu saadab teispoolse, siis nagu võtab hinge ja tapab hinge ära ja siis läheb hinge. Hinge ei ole olemas. Ei, ta juhatab hinge õigele teele. Okay. Kurat, selline mäng oli mingi Spirit Farer, iga kus sa viisid. Ja see oli see mingi, kus paadi, olid selle paadiga ja ma olen seda siia mõni mänginud. Ma isegi proovisin Game Passis, see oli päris lahe. Kena mängitus on põhimõtteliselt see, et seal käid ringi ja kaklad mingite kollidega ja kogud mingid elemente, mis aitavad sul teatud hingedega nii-öelda, me ei tea, neid esile kutsud ja siis on bossi võitlus ja siis on päästad nende nii-öelda vabastad neid kurjusest, okay. Et nad saaksid rahu teha okay. Kõigega, mis neil ma ei tea, mis neil poolel on. Aga üldiselt Kena on nunnu, aga kuna Bridge of Spiritsi lugu on suhteliselt selline lihtsakoeline ja üle üldse öeldakse mängijale vähe, siis see ei ole nii top 3 teema. Aha. Mm-hmm. Star Lord on tore. On. Ta oli filmides ka täitsa tore. Mm-hmm. Mul ta isegi kohati mängus hakkas lõpuks rohkem meeldima. Kui filmi oma? Jah. Yeah. Mm-hmm. Oli kuidagi nagu loomudruum või... Mm. Aga jah, ma ei tea, ma arvan, et ilmselt ongi top 3 oleks selle Star-Lord Alex ja Karl. Ma arvan. Räme Ethan'i heiter. Ei, see ei ole heiter, lihtsalt ta nagu on selline lamp. Ta ei ole nagu peategelane, kellele viitsib väga kaasa elada. Ma ei tea, ma küll hoidsin. Sõike isa, kes on kõigeks valmis, et enda tütart päästa. See väga sempaatne. Lõpkus ta nagu, ma ei tea, mis te hakka lõpust rääkima, võibolla mõni ei ole veel mänginud. Mm-hmm. Ma arvan küll, et sa võits rääkida juba. Või... Spoiler! Spoiler! Kus ta ennast ofertab oma tütre nimel, siis see oli ainukene koht, kus ma talle kaas elasin. Siis ma mõtlesin, et tubli isa. Sa teed, niimoodi peabki, jah. Teed enda tütre nimel kõike. Mm-hmm. No nii, väike notifikatsioon. Mm-hmm. Mina ei tea, mina pigem pakuks internet ikka top 3. Kui ma nüüd ausalt tunnistan. Mille sa siis sealt välja jätad? Mõtlen kohe. Kui ma ausalt tunnistan, siis minu jaoks on internet top 1. Või nii. Mm-hmm. No lasta olla siis. Et aga mille sa siis top 3-st välja viskad? Kelle vabandust? Ma ei tea, Alex on hästi tore, aga võibolla natukene ühe noodiline. Mitte, et need teised oleksid väga mitmekülksed, eriti just Resident Evil Village tegelased, aga nagu see on siuke oodatud nende puhul, aga Life is Strange'i puhul ta on, ma ei tea, kuidagi rohkem spektrit võiks olla. Aha. Teistega oli lustakam. Mm-hmm. Et parim tegelane ei pea olema ühtlasi ka tegelane, kellele sa kaas elad. Kõige ühe parima loo. Looga seot. Mm-hmm. Ja ma elasin äleks juba kaase. Ma lihtsalt elasin teistel rohkem kaase. Heisenbergil eelkõige sellepärast, et tal oli tore aksent. Kusõrst need hea näitled vist on ju mingi kordu kasutatavad nii-öelda, et ta oli seal Resident Evil 3, see tegi ka mingit asja. Nimselt oli siis raha vaja ja siis pakuti talle, et tee siis juba ühe jutiga kõigile hääled ära. Aha. See ju sa mõtled remake ikka, eks? Kolme riimeiki. Mm-hmm. Ja, et need ju suht lähestiku või noh, ikkagi üsna väikse vahega ilmusid. Suhtsalt küll, jah.
kui sa juba siin oled, siis loe see ka sisse ja. Ja. Ära polli mees. No. Pakun siis top 3 Star-Lord, Ethan Winters, Karl Heisenberg. Ok. Sobib ka nii. Kelle me võitjaks paneme? Isiklikult mulle endale meeldib Star-Lord nendes kolmes kõige rohkem. Jah, ma arvan, et see on aus. Siis ei lähe tüliks ka. Tahan verd. See ei ole seda väärt. Aga Star-Lordi nii-öelda no, kahjuks kasvamist, räägib. Täiskasvanuks saamist oli tore jälgida. Ja. Sellises humoorikas keskkonnas. Selles suhtes mulle see mäng see nagu üllatavalt täiskasvanulik element. Ja meeldiski nagu see ka, et sul ikkagi tuuakse nagu, et ta väiksest kuni siis nagu täiskasvanuni. Plus see, et ta täiskasvanuna arenes ka seal tiimiga. Seda tegi. Sel juhul parim tegelane Star-Lord Guardians of the Galaxyst. Ja Ethan Winters ja Karl Heisenberg jäävad jagama teist kolmandat kohta Resident Evil Villages. Järgmine kategooria. Suhteliselt üllatavalt kesine. Aga ei ole ausalt öeldes ka see aasta väga meelde jäävad talt küll, jah. Ja. Seda. Meelde jääva ehk siis Von Trappi pere eripreemia ehk parim muusika. Nomineerid on Scott Pilgrim vs. The World The Game Complete Edition, Guardians of the Galaxy, Life is Strange Through Colors, Forza Horizon 5 ja Deathloop. Deathloopi ma elimineeriks kohe, ma mäletan, et seal oli mingi üldse ei tea, jassikas, aga mitte väga meeldev üldises plaanis. Kas parim muusikal on siis mõeldud nagu mängutunnuslugu või üldse kõike, soundtrack? Kõike. Meil on alati olnud segu. Sest et nagu ma olen Forza Horizon 4 mänginud enda meelest väga palju ja mulle kuidagi üks asi, mis mul Forza Horizon 5 puhul käib pinda, on see, et esiteks raadiod on vähe ja teiseks need raadiod on väga lühikesed või et need lood jäävad väga kiiresti korduma. Ja see käib mulle väga pinda. Eks siis, et jah, seal on mängides paar korda olnud ka näiteks see moment, kus minu elukaasane Jaanik ütleb, et oh, see on hea lugu, en ja siis ütled, et jah, et aga ma olen seda nagu viimase kahe tunni jooksul juba 8 korda kuulanud, et mul on nagu kopees sellest loost juba. Et aga mõte, see on jälle litsentsi teema ilmselt. Aga nagu suva, siis mõttes, et nagu hea muusika osas nagu, noh, kuidagi seal on vähe seda sisu. Et mina Forza Horizon 5 tõmbaks ka, et ma armastan seda mängu, see on suurepärane mäng, aga nagu fuck see muusika käib pinda. Kus juures mulle isegi nagu täitsa meeldis, et seal on, et minu jaoks on täpselt paras, et ma ei mängi seda väga palju ka, et siis on, et seal on nagu palju head muusikat. Ei, hea, muusika on hea, hea. Ma olen ka muidugi niimoodi mänginud, et ma kuulan ainult ühte raadiokanalit põhimõtteliselt ühe sessiooni. Me isegi ei mäleta, kuidas seal või pole uurinud, kuidas raadiokanalit vahetada saab. Mingi tiipädiga. Paremale nool oli vist minu mõelest. Ühesõnaga, ma ei ole seda kordagi teinud, nii et ma kuulan vist kõige rohkem blockpartit ja siis kogu aeg tuleb Beastie Boys ja kõrdi Rocket Like Rocket Fuel ja see, see on nagu need lood, mis on seal olemas, need on nagu head, need on banger lood ja sa tunnedki kohe, kui tuleb see Skillsong näiteks, et sa lähedki nagu lendadki sinna mingi põllu peale ja kaifiki täiega on ja aga nagu nii suure mängu puhul ja nii suure eelarvega mängu puhul, kus sul autode litsentside all on nagu nii jõhkalt töölt pandud, siis nagu kurat sul ei saanud keeruline olla, et kas või see, et saab et küll, no sinimeks osteti vahepeal ära, no ta alustasid Lil Nas X-ist ja siis vaasid, fuck eelarve see otse et ses mõttes, et nagu ma olen sellega nõus, et selle muusika hea aga ma sellega ei ole nõus, et ta peaks saama, ta võib top 3 olla, aga ta ei peaks minust top 1 olema. Jah, ma võin sellele alla kirjutada. Scott Pilgrimi soundtrack samas on päris, jah. See on alati olnud hea. See on alati olnud hea, jah. Vahet ei ole, millises formaadis sa seda Scott Pilgrimi universumisse peas sukeldud.
siis antud kontekstis no, kõrge peas. Kuidas seda kutsud? Chiptune või? Chiptune, jah. Mm-hmm. Ja see on Anamanaguchi. Mm-hmm. Anamanaguchi, kutsi, mm-hmm. Oh, ei, joo. See on küll vana mäng, aga selle aastal mm-hmm. Karamake 2 tuleb leppida sellega, mis on. Kuidas Guardians Galaxy soundtrack on? Seal oli see aga, et nad panid mingi bändi kokku selle mängu jaoks. Mhm. Et ja see oli täiesti siuke arvestatav metal oli, mis nad sinna panid. Ja siuke fiktiivne bänd. Mm-hmm. Okay. See oli tore. Aga mulle alati meeldib, kui mingid fiktiivsed bändid eksisteerivad. Et see sobis väga hästi sinna. Ja siis üle on siuke klassikaline Guardians of the Galaxy, mm-hmm. mis nad seal filmiga, millele nad aluse panid, et kõik mm-hmm. need klassikalised. Kõlab väga hästi, ma ütleks. Jaa. Mm-hmm. Tahaks öelda, et kõlab mitte, et ma oleks seda ise mänginud. Mhm. See, mida te räägite, see kõlab hästi. Muusika mu kõrvadele. Ja siis Life is Strange True Colorsil on hästi palju sellist ka sellele mänguseerele klassikalist indie rocki ja indie poppi ja saad istuda kuskil kai serva peal ja kõlgutada jalgu vee kohal ja siis tuleb mingi kitarri tinistamine. Okay. Aga kui sa küsid, et mis lood seal kõlavad, siis ma ei mäleta. Ma lihtsalt tean, et see on nagu siuke hea kuulatav, aga ta ei ole nii meelde jääv nagu esimese osa soundtrack oli, nii et selle ma tõmmaks isegi maha. Ma isegi algul tahtsin Shin Megami Tensei 5 omaga panna, aga siis ma mõtlesin, et see on nagu see on hea, aga see ei jää kuidagi moodi meelde. Ma panen siia ta kirja, et kalk kirjas kohe. Siis ta on esindatud. Seega siis top 3 on põhimõtteliselt olemas. Scott Pilgrim vs. The World, The Game Complete Edition, Guardians of the Galaxy ja Forza Horizon 5. Mm-hmm. Aga mille eest Forza Horizon 5 saab auand on see, et autode hääled on väga head. Mm-hmm. See on muusika mu kõrvadele selles mängus. Isiklikult võibolla isegi, ma ei tea. Paneme siis Guardiansile. Jah, selles suhtes, et see on kõige omanäolisem või nagu ikkagi on vaeva nähtud. Nägid vaeva fiktiivse bändiga. Uh-huh. Von Trappi eri preemia sel aastal läheb siis Guardians of the Galaxyle palju õnne. Kõige parem muusika selles mängus järgnevad Scott Pilgrim vs. The World, The Game Complete Edition ja Forza Horizon 5. Järgmine kategooria. Suurim üllataja. Nominendid on Monster Hunter Rise, Deathloop, Guardians of the Galaxy, Mario Party Superstars, It Takes Two, Valheim ja Forza Horizon 5, kus oli rasvaselt keegi pannud, miks see siin on. Suurim üllataja. Ja, kõige suurem üllatus. Mul oli kusjuures täna, ma tahtsin mingile mängule panna suured küsimärgid. Nii. See on järgmine kategooria. Heakene küll, siis me jõuame sinna. Yeah. Aga üllatustest rääkides, üllatasin ise ennast sellega, et ma mängisin päris palju Monster Hunter Rise. Mm-hmm. Minu mõelest see, et Forza Horizon 5 hea mäng on, see ei saanud kellelegi üllatusena tulla, võibolla sellele, kes polnud enne Horizoni seedega kokku puutud, võibolla neile see tuli üllatusena, mm-hmm. aga siin nagu midagi üllatavat mm-hmm. Jah. Siin on tunduvalt rohkem teissuguseid üllatusi kui Forza Horizon 5 mm-hmm. Võibolla ainus üllatus on see, et nagu, ma ei tea, näiteks meid ennast nii-öelda levelikamp üldisemalt haaras Forza nii kaasa. Kõnetas, jah, rohkem. Aga see tegelikult, et Forza Horizon 5 meid seltskonnana nii haaras, see võis äkki tulla ka sellest ajastusest, et antud aja hetkel väga ei olnud rohkem siuksid mänge. Seda plus see ka, et ega siuksid nagu suur teoseid on ju see aasta suht vähe ilmunud. Ja teine asi on see, et ikkagi nagu PC Game Pass või üldse Game Pass teeb nagu selles kontekstis oma töö väga suurelt ära, ehk siis ma tean väga paljusid inimesi, kes Forza Horizon 5 on mänginud väga palju, aga kui ta ei oleks Game Passi tulnud, siis nad suure tõenäosusega ei oleks seda mänginud. Mm-hmm. Et selles mõttes jah, Horizon 5 ei peaks siin olema. Mm-hmm. On maha võetud. Jah.
Deathloopi kohta ma ütleks seda, et järgmine aasta räägime. siis kui teised ka mängida saavad. Jaa. No, eks siis Xboxi omanikud. Jaa. Sest kõik teised saavad. Aga PC peal sai mängida. PC peal on olemas, okay. Jaa. Deathloopi puhul oli üllatus muidugi see ka, kui kuivõrd palju hakati peale selle ilmumist rääkima sellest, et oo, üks aasta parimatest mängudest, kui mitte parim. Aga selles suhtes on ta siis nagu reaalselt seda kõike kõneainet väärt või? Ta oli tuus. Minul isiklikult jäi ta pooleli, et ma tahan ta uuesti ette võtta. Okay. Aga lihtsalt teised mängud haarasid mind rohkem. See on iroon. Ja siis ta ei jõudnud isegi minu isiklikku top 10-sse. Irooniline on see, et Prey näiteks siis on absoluutselt mitte mingit tähelepanu põhimõtteliselt, kui ta see ilmus. Aga see tegelikult on väga hea mäng. Mm-hmm. Ta on nagu pigem selline, nüüd on vestlustes rohkem. Mm-hmm. Selle pärast, et on nii underrated mäng, et... Prey oli just Epic Games'i senti tasuta ära. Monster Hunteri puhul oli ka pigem see, et ma teisi Monster Huntereid olen pigem siuke mingi maksimaalselt 10 tundi mänginud, kui sedagi. Mhm. Et Raisi numbrid olid, mis mul seal oli, mis mingi 78 tundi see aasta. Et see oli päris siuke mäng, mis nagu hoidis väga hästi ennast nagu mängimast. Hästi siuke nagu ütleme siis niimoodi, et lihtsam oli mängida seda kui teisi. Kuidagi nagu selgem oli või ma ei tea. Selles mõttes oli ta küll jah üllatus. Guardians of the Galaxy oli puhtalt üllatus sellepärast, et ta oli ootused olid palju madalamad. Ja kõigil olid ootused jumala maas. See oli nagu siuke väga veider. Mm-hmm. Kas see siis tulenes, madalad ootused tulenes siis väga kehvast eelmisest Marveli mängust? Seda ka ja siis esimene siuke gameplay video, mis nad näitasid, see oli... kontekst oli kehv, ma arvan, sest nad võitlesid seal lihtsalt mingite loobidega, tarretise kuubikutega. Mm. Et, aga samas ma ei tea, kas nüüd teda nagu top 3 ma ei isegi oska öelda. Mina pakuks küll. Mis siin veel oli? Mario Party. Mario Party Superstar It Takes Two. Tegelikult küll, jah. Meelda, et It Takes Two on Ragnari... Ragnari käegri. Siis on tüübil kohe püksid märjad. Mm-hmm. Aga kuidas ta seda üldse mängid, nagu teile sõpru ei ole? Tal on vend. Okei. Vabandust, jah. See, jah. Ei, ta mängis kõikide enda fännidega, kes meid vaatavad. Ja sellepärast ta kunagi saates jõuagi, tal on nii palju sõpru, kellega mängida. Kõik mõtled järjekorda ja mängime koos It Takes Two. Selles mõttes, et It Takes Two puhul on väga julge samm teha sellist eriti EA poolt siukest väga nii-öelda nagu kinnist gameplayt siis või? Ma ei tea, see It Takes Two'le eelnevalt oli ju see Unravel oli ka ju mingi siuke koostöömäng. Ei, see oli juba, seal oli vaja seal teist mängu, teist mängijat tähendab. Unravel 2, aga Way Out oli sama stuudioma, see seal oli. Sa ei saagi mängida seda üksi. Ei, neid mängis ei saa. Et selles mõttes mulle meeldib It Takes Two konseptsioon, mulle meeldib see asjaolu, et sa saad seda ainult kahekesti mängida, aga mina näiteks seda veel ei ole jõudnud mängida, kuigi ma väga otsin neid ideaalseid koostööle orienteeritud mänge, siis seal nagu, ma ei tea. Mm. No me Allaniga mõtlesime, et et see tuli Game Passi mingi paar kuud tagasi nüüdseks võibolla. Üldse ei vitsi mängida. Jaa, et teeks läbi sellega ja üldse ei vitsi. Ja ma olen seda mingi paar levelit võibolla mänginud ja kuidagi üldse ei kõneta. Ma isegi mingid gameplay videosid vaatasin peale seda, kui ta seal Game Awardsil sai vist aasta mänguga. Aasta mängu title. Et siis ma vaatasin seda, siis ma mõtlesin küll, et nagu ei vitsi, jätkuvalt ei vitsi. Ta võib olla... väga kõrgelt hinnatud mänge üldse ei tõmba. Eks ta ole, jah, kõdagi siuke mitte meie jaoks. Mm-hmm. Rohkem võibolla Ragnar jaoks.
seega... kas on põhjus, miks seda siin ei ole? Jah. See tabel oleks tõenäoliselt teistsugune, kui ta oleks. Mario Party Superstars oli tore. Taaskord üllatasin ise ennast sellega, et ma mängisin internetis teiste inimestega. Mm-hmm. Selle vist isegi online pidid täitsa okeilt töötama. Jah, see oli täiesti adekvaatne. See on üllatus selles mõttes, et Nintendo Online töötas. Ja Valheim. Uh-huh. No Valheim on ilmselt üleüldiselt selle aasta üks suurimatest üllatest. Jah, kindlasti. Nagu selles mõttes, et mida see mäng suutis teha, kui tühja koha pealt ta tuli, kui mitmed miljonid inimesed ta käima pani kaasaaratud mind, minu elukaasast ja kõiki neid teisi inimesi, kellega ma olen seda lubanud koos mängida, aga seni pole jõudnud. Et selles mõttes, et Valheim on... Kuidas see õige hääldamine sellel on? Jumal, seda teab. Valheim. Minu ütlen Valheim. No, ütleme, et see on õige. Okei. Okay. Uh-huh. Et Valheim on kindlasti minu aastamäng igal juhul ja see on väga suur üllatus, et see on seda. No ütleme niimoodi, et selles suhtes isegi kui, noh vaata, mina ei saanud nagu seda arvutil väga mängida, sest miski pärast ta ei tahtnud mul töötata. Et olgugi, et jah, mu see kogemus oli sit, ütleme otsa välja, sest noh, põhimõtteliselt mul õigis, et ma alustasin punktist ja siis see tüüp lihtsalt isegi kui ma ei liikunud, seda teleporteeras kogu aeg kaardi peal ringi. Ma seal mängus ju teleporti pead sa ehitama, eks seda selle jaoks, et sa saaksid seda kasutada? No jah, aga ma ei tea, mis võrgu teema sellel mängul oli või mis iganes ta häda oli. Igastas mina seda mängida ei saanud ja... Aga siiski ma ei ala hinda selle mängu mõjukust see aasta. Nagu Valheim, ta oli, no, esiteks ta tuli tühja koha pealt, teiseks kogu see mängitavus on ju, et seal mängus sa satud ka täiesti tühja koha peale. Uh-huh. Eks siis, et nad ta ju ei õpeta sind absoluutselt, mida sa nüüd tegema pead, kuidas sa tegema pead. Ja lihtsalt see, et kuidas sa nagu avastad läbi mängu seda maailma ja neid erinevaid bioome ja kõiki siuksed asju. Mm-hmm. Et noh, et need väga klassikalised lood sellest, kuidas sa esimest korda väikse parvekese püsti pannuna oled enam kui kindel, et sa jõuad teise saare peale ja siis sa ei saa sellega hakkama ja siis sa kaotad kõik oma asjad ära. Ja siis kuidas sa olid need Discordi kanaleid, kus sul olid need hardcore leveldatud tüübid, keda sa said siis nii-öelda nagu au sõna peale palgata, et nad sulle tuleksid appi ja su selle surnukeha nagu ära aitaksid päästa ja kõik siuksed asjad, et see nagu millega see mäng hakkama sai oli väga-väga suur üllatus. Mm-hmm. See kui ma eeldan, et top 3 on siin Monster Hunter, Guardians ja Valheim. Mm-hmm. Jah, ja ma arvan, et esikoht oleks Valheim ja Monster Hunter ja siis ma ei tea, Guardians või vastupidi Guardians ja Monster Hunter. See vist oma tähtsust. See oma tähtsust enam ei pea. Jah, no siis jah, see on täitsa okei. Suurim üllataja aastal 2021 Valheim, palju õnne. Guardians of the Galaxy, Jeesus Kristus ja Monster Hunter Rise samuti. Päris korralikud üllatused. Liigume edasi. Järgmine kategoori. Parim koostöömäng. Nominendid on It Takes Two, Valheim, Outriders, Halo Infinite, küsimärk, Back ja. For Blood, Deathloop, küsimärk, ja Diablo 2 Resurrected. Uh-huh. Kas Ragnar tegi selle kategoori? Mina lisasin Diablo. Ma küll ei mäleta, et mina oleks selle teinud. väga võimalik, sest esiteks Outriders oli üsna vilets. Mm-hmm. Halo Infinite. Ei ole, seal ei ole koostamängugi praegu. Jah, sinna ma tahtsingi panna nagu kilometrise rivi küsimärk, et kust otsast, et see langib kohe välja. Deathloopis ei ole ka otseselt koostöö, et seal on ikkagi nii-öelda jutumärkides multiplayer, saad käia kellegi teise mängus No ma ei jaurumas. Tea, et Diablo ma panin selles suhtes, et sa saad seda nagu local koopis ka mängida. Mm-hmm. Seda et, siis konsooli see... peal või? Jah. Arvuti peal see ma arvuti peal vist ei saa. Ja. Et
Ja no selles mõttes, et no, koostööle orienteeritud mäng, selles mõttes ei ole ju vahet, kas on nagu lokalis või on online, selles mõttes, et Diablo peaks kindlasti siin nimekirjas olema. Back for Blood on suhteliselt kehv mäng tervikuna, vahet ei ole, kas sa mängid seda üksinda või sõpradega. Outriders on täpselt samamoodi, see oli ikka algus oli palju taatav, aga see elevus kadus väga kiirelt. Valheim on väga hea koostöö orienteeritud mäng. No arvestades, kui palju seda inimesed on mänginud, isegi sellised inimesed, kellest ma ei oleks osanud arvata, et nad seda mängivad, siis siis jah. No ma arvan, et It Takes Two peab ka olema hea koostöö ja, mäng, sest ta on koostöö mäng. Sest ta üksin ta mängida. Ma arvan, et selle võib panna esikolme. Ja. Ma arvan, et ega siin väga palju muud ei olegi, kui siis Valheim, Diablo ja It Takes Two. Täpselt nii on, jah. Ja ma arvan, et kõik, mina paneks parim koostöö mäng Valheim. No ilmselt küll, jah, sest seal tegelikult ju koostööst sõltub palju rohkem kui Diablos koostööst. Ei, no Diablot on selles mõttes nagu tore koos mängida, saad ka üksi mängida, tegelikult Valheimis on täpselt samamoodi, sest mul selliseid üksikuid õhtuid viski ja Valheimiga oli päris palju, kus ma siis järgmine päev võtsin mängu lahti ja ärkasin mingi jumal teab kus, siis ma proovisin mõistada, kus kurat me siia sain. Aga see oli su alter ego, kes sind juba. Ilmselt küll, jah, et selles mõttes, et nagu viski ja Valheim oleks väga hea videoseeria nimi. Tegelikult koduõlu, et Andri võtab endale laua peale selle puidust vaadi, kus on koduõlu. Ja seal tüüb ka viskid seest juba, sest et sul on nagu see vee, nagu viski ja Valheim, no. Vee ja vee. Jah, see oli see teema. Koduõlu oleks nagu autentsem. Siis peab mingi muu mängu leidma. Koduõlu ja Kena Bridge of Spirits. Ja kurat. Ja siis sul järgmine päev, kui sa oled mitu tundi viski ja Valheimi teinud, siis sul on Värska ja Valheim. Selles suhtes ma ei tea, ma arvan, et ilmselt ma ei tea, It Takes Two, ma ei ole mänginud, nii et ma arvan, et Valheim, Diablo ja It Takes Two. Ja need kolm jah, aga mina ütlen, et võidab jah. Jah, paneme Valheim. Ei, ma ütlengi, et Valheim. Palju on Valheim, parim koostöömäng ja It Takes Two ja Diablo 2 Resurrected kohe selle järel. Lihtsalt näitama oma ülemvõimu Ragnari osas. Jah, no see on juba tema probleem, et ta praegu enda vetsupotti kallistab. Järgmine kategooria. Parim indie rämps. Ja sellele tiitlile kandideerivad Loop Hero, Kena Breach of Spirits, Little Nightmares 2, Bray for the Gods, Inscription, Sable ja Boomerang X. Kui siin on ka juba mingi Ragnari asju sees. Kas Little Nightmares on indie mäng üldse? No, ikka enam vähem. Bandai on väljastaja, aga ma ei tea, kes see studio on, kes seda tegi. No see no, üsna indikas on ta küll, jah. Little Nightmares 2. Vaatame, kes on developer Tarsier Studios. No ütleme niimoodi, et enda kogemuse see, puhult ma paneks kindlasti top 3 Loop Hero. Tegelikult oleks võinud isegi üllatuse listis olla, sest ta oli päris omanaaline mäng seast. Tõsi. See aga no, mis teha? See on juba nii ja siis on nii. Boomerang X nägi tuus välja, aga suht juki more of the same selle Ghost Runneriga mingis osas. Ja mis see oli see bullets per minute ja mis need kõik sellised rütmi ja osavusmängud on. Et Brave for the God siis rääkis Ragnar eelmisel nädalal, see on kes spetsiifiliselt selle osa. Ei, ma nägin seda klippi ja kuna mul oli isegi vahepeal huvi seda mängida, siis ma mõtlesin, et raudselt toeb see mingi spoiler ka, siis ma igaks juks. Ei, ta rääkis lihtsalt sellest, kuidas on Shadow of the Colossus nii-öelda spirituaalne järg. Okei. Little Nightmares 2 mina ei mänginud. Ma mängisin demo. Ma ei mänginud isegi demo. See oli tore, aga see oli suht sama, mis oli esimene osa.
et ma isegi ei paneks teda top 3. Seda ka, jah. Sable... See on Sable. Sellest mingi... räägitakse nii fucking palju viimasel ajal. Ta on Game Passis ka. Ta on mingi siuke... kuidas ma ütlen... kujuta ette, et sa oled Star Warsist see kuredi Sandman. Jaa, no vaata need kuredi, kes kipiga vehivad. Okei, okay, tuli meelde, jaa. Aga siis seal on natukene Breath of the Wild ja natukene Death Stranding. See visuilne või ühkralt uus. Visuilne on omapärane, jaa. Okei, see on see mäng, ma olin juba täiesti unustanud selle. Aga ma olen tema mänginud, siis see, pool, see isegi see jäi pooleli. Et see oli nagu selline, ta tundub olevat selline hästi aeglane ja aega nõudev. Ilmselt küll, jah. Et nagu seda vist kuskile ei topi praegu. Ja ma arvan, et Brayfordi kaatsiga ei saa meie kuskile lisada. No kolm tükki siin peaks olema, ma pakuks välja, et Loop Hero, Geena. Loopi kindlasti Inscriptioni panustaks mina see on see rääksin ka sellest paar saadet tagasi see on segu kaardimängust ja põgenemist toast õige. Ja ta on hästi siukse tuusa stiiliga ka taaskord Devolver Digitali nii-öelda välja antud et sealt on see element ka juures. No siia oleks võinud tegelikult Johan Backingu veel lisada tõsi, me saame selle veel teha õnneks meil on midagi veel on Backing Boomerang X me tõenäoliselt ei taha siia panna kas sa Geenat tahad panna? Geen on väga, väga tore mäng aga selles kontekstis on ta liiga suur või? Ta on võibolla natuke liiga suur või? Jah, ta on ikkagi ju PS5 eksklusiiv või? Ta on PC peal ka, Epic Gamesis Aga Unpacking on küll siuke mäng, mis on nagu minu mängitavate mängude nimekirjas ootamas. Et see tunnub nagu rohkem selline indie ransom. Ta on selles suhtes nagu, naljakas, nagu see kategoori on. Oleks sa mulle sellest mängust rääkinud, ma arvan, et see mäng oleks ilmselt radarialt tähendab läbi läinud. Ja, aga ma ütlen ausalt, et ma üldse ei kahets, et ma seda mängisin. See oli tegelikult kogemuse mõttes oli ta hea, tore. See on täitsa tore, jah. Aga siis Loop Hero Inscription on packing jah ja võiteks pakume pakuks Loop Herot ma arvan jah, see on tõenäoliselt kõige rohkem mängitud neist Loop Hero it is palju on parim indie ramps Loop Hero ja samuti väga noodutav indie ramps mängud on Inscription ja Unpacking Hells yes Moving on mulle meeldib see järgmine, see on mu lemmik kategooria nimi on ah õigus see ilmus ju ka ehk unustatud mäng siia paneme kõik need mängud, mis tänavu ilmusid, aga mille eksistentsi me vahepeal ära unustasime ning nominendid on Persona 5 Strikers Mass Effect Legendary Edition Knockout City Biomutant Sniper Ghost Warrior Contracts 2 Pokemon Unite ning Aliens Fireteam Elite Kindlasti seal on veel. Tõenäoliselt on midagi hea, mis me veel ekstra ära unustasime. Ma tahtsin siia panna või selle nagu mitte mängu, aga mainimiseks, et see Allani teleka kapi alune, et kindlasti seal on veel mingid selle aasta mäng, mis on ilma, mille ma olen ilmselt ise ka juba ära unustanud. Eks siis see põhimõtteliselt pealkiri ah õigus, see ilmus ju ka nagu põhjendab ennast, selles mõttes, et kui see on nagu nii totaalselt unustatud mäng, siis nagu Persona 5 Strikers reaalselt mul oli juba täiesti meelest läinud, et see aasta ilmus. Mõtlesin, et see oli eelmise aasta mäng. No Mass Effectiga minu mõelest see täpselt see sama teema, et see nagu mingi tuli välja, tahaks mängida. Siin esimese osa läbi, teine ei pooleli. Ma isegi ei ostanud seda. Ja, kõige nukram ongi see, et see mingi needus sellel kogu triloogial, et siis kui ta kunagi originaalis välja tuli, mängisin samamoodi esimese osa läbi, teine ei pooleli. Aga kolmas saigi igalt poolt nii palju vastu hambaid ja tagumik vahet ei ole selles suhtes, et läbi võiks seda mängida aga
Maailmas on liiga vähe aega, et juua halba veini ja mängida halba videomänge. Selles suhtes mul on küsimus, et kas me saame üldse siin kategoorias nagu mingit võitjat välja. Kõik on kaotajad. Ei, no selles mõttes, et milline neist oli kõige rohkem ära unustatud. No, Biomutant selles suhtes, ma ei tea, sellest on ikka nagu räägitud. Jah, kuivõrd lamp see oli, ja. Et kõik ootasid seda mitu aastat ja siis ta tuli kohal ja kõik vast... Sniper Ghost Warrior Contracts 2 on küll, mille ma paneks listi, sest mul oli see, et fuck, ma tahaks seda mängida. Mina paneks selle lista sellepärast, et minu jaoks tuli üllatusena, et teine osa üldse tuli välja. Ma teadsin, et esimene osa on sellest, et Contracts oli okei. Okay, ja siis, kaks on ka. Mis asi Pokemon Unite? Pokemon Unite on see MOBA, mis nad suvel välja lasid. Okei. Okay. No see ilmselt oleks küll siuke asi, mis... Aga kas sa ootasid seda? Ei, ma ei oodanud. No, see tuli vist siis alla. Jah. Ei, tuld vist päris tühjast kohast, nad kulutasid ka selle korra välja. See on pigem minu mõelest see list nagu demonstreerib seda, et see on nagu mäng, mida sa umbes ootad ja siis unustad ära ja siis unustad ta täiesti ära. Persona 5 Strikers oli puhtalt mul selles suhtes ootus aasta alguses, et kuna mulle eelmise aasta lõpus meeldis Age of Calamity, et siis selle nagu inertsist, muidugi mul on Persona 5 Strikers jätkuvalt plaanis mängida, aga et selle inertsist siis jah, ta nagu sai ostetud, oli siuke nagu vaib sees, et kohe mängin seda, aga siis tuli Hitman ette ja siis ta sinna paika jäigi, nii et ma ei ole seda mängu enda kapist peale ostmist välja võtnud. Ma arvan, et see oleks küll väärt sinna top 3 panekut. Mass Effecti ma paneks ka sinna. No põhimõtteliselt võib küll, jah. Knockout City, ma ei tea, kas keegi üldse ootas seda mängu, see oli juba eos, oli lamp. Ta oli mingi siuke veidra reklaamiga, kus jättis mulle hoopis teissugusest mängust. Aliens Fireteam Elite, ma arvan, et peaaegu oleks jõudnud siia edetabelisse, kui ta ei oleks jõudnud Game Passi, mis nagu tõstis ta natukene rohkem esiplaanile. Jah. Tirisin selle isegi kettele, on pole mängima tööle pannud. Peaks proovima äkki. Aga paneme siis Mass Effect Legendary Editioni. Siia kolmandaks. Oota, mis teine on Persona, eks? Mass Effect ja Sniper Ghost Warrior. Aga käin välja, et sinu personaalse loo põhjal Persona 5 võiks panna. Aga ta ei pea võitma selles suhtes. Seda mõtlesin, et just võitiks. Võitiks, jah. Et ta jõudis poeletilt mulle kappi. Sest legit unustati ära, Mass Effecti sa mängisid ikkagi. Jaa, Mass Effecti ma mängisin, jah. Ja. Noh, esimese osa alla läks mul pea 20 tundi, teise osa peal ma vist kulutasin ka ikka mingi 3-4 tundi ära, nii et... Võt siis, selle kategooria, mille nimi on õigus, see ilmus ju ka, ehk unustatud mäng võitis Persona 5 Strikers, mille alla nende kappi unustas. Ja Mass Effect Legendary Edition ja Sniper Ghost Warrior Contracts 2 on täpselt samamoodi unustatavad mängud. Just. Tuleb välja. Järgmine kategooria. Aasta pettumus. No nii. Ja nominendid on... Apex Legends Nintendo Switchi peal, It Takes Two, The Legend of Zelda Skyward Sword HD, 12 Minutes, Skatebird, eFootball 2022, Far Cry 6, Back 4 Blood, Aeon Must Die, Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition ja Battlefield 2042. Kas siin nimekirjas Cyberpunk ei peaks olema või? Me jagasime eelmisel aastal vist juba Cyberpunki. Sest me ei ole Game Awards. Meie ei ole Jeff Keighley, me teeme asju õigele. Nüüd sa võigne mulle seletuse, miks Apex Legends oli pettumus ja kuidas ta sai sulle pettumus olla? Sellepärast, et siuksid mänge jooksutatakse mobiilide peal ka, ta ei pea nagu niivõrd solk välja nägema selle Switchi peal. Aga sa mõtled, et nad oleks võinud siis nagu
veidi kohandada graafikat Switchi jaoks. Muus osas ta töötas, me lihtsalt, okay. lihtsalt see ei meeldinud, et ta oli... No visuul oli... Blurri pask. No sealt ei olnud vahepeal ikka üldse võimalik aru saada, kes, kus, mis on. Üldiselt ma ei arvagi, et ta mingi top 3, aga lihtsalt nagu see, selle okay. elementi tõttu... Ei, ma lihtsalt tahtsingi teada, no, miks ta siia tuli. It Takes Two, miks... Sellepärast, et no one gives a shit kõik kiitsid, aga mulle üldse istuse mäng sealt tuli see pettuvus ma mõtlesin, aga kas sa ootasid sellest midagi või? No selles mõttes, et natuke ikka sest ma ei olnud ju nii-öelda nende esimeste mängijate seas siis ma mõtlesin, lugesin, kuidas kõik kiidavad ja kuulesin, kuidas kõik kiidavad ja Ragnar rääkis siin ka ainult ülistas ja siis ma mängisin kuule Ragnar Annaleks Ragnar teine kord ülistab liiga palju. Ta andis Matrix Resurrectionile 8 punkti. Ah! Aha, okei. Okay. Ma jäin päriselt magama seda filmi vaadata. Ragnar, mida? Neid lauset sa saad öelda. Me jõuame veel selle, kus sa neid lauset saad hakkad ütlema. What the fuck? minu mõnest nagu teeks ju... ei peaks siin listis olema. Ei tea. Jah, võib-olla. Seda ma tean, et The Legend of Zelda Skyward Sword minu jaoks, ilmselt ka sinu jaoks veidi, oli küll siuke veits snoozefest ja ta muutus nagu lõpus ikka väga frustreerivalt ühe ülbaliseks. Mina ei mängid seda lõpuni. See on aasta mäng, kust ma sundisin ennast lihtsalt lõpuni. Järekult polnud piisalt halba. Ei selles suhtes, et ma nagu reaalselt lihtsalt sundis, ma mõtlesin, et äkki läheb heaks. No tähendab, see mäng oli hea kuni mingi punktini, kust edasi oli lihtsalt see, et puhtalt, kuna mul oli ta juba poolel ja ma olin sinna vist mingi peagu 30 tundi alla pand, et siis mõtlesin, et fuck it, ma teen selle mängu läbi. No, kuna sa tegid selle läbi, siis te ikkagi ei saa nagu aasta pettumus olla. No veid saab. Ei saa. Saab. Ei saa. Selles mõttes minu jaoks ta vist ei ole top 3, sellepärast, et ma... Ei, top 3 ta kindlasti. Ja ma teadsin, et Skyward Sword ei ole kõige parem selta mäng. No, aga ma natuke lootsin, ma hästi väheke lootsin, et äkki natuke... Suurim pettumus võibolla alguses oli see, et ma ootasin võibolla palju rohkem just selle mängitavuse parandust, mis oli näiteks viibial. No, veel minnad siin, et ilmselgelt on sinu kõige suurem pettumus. Tõenäoliselt ma arvan, et see on siuke potentsiaalne, ma veel ei kinnita ühtegi, aga potentsiaalne esikolmik oma sellepärast, et see nägi jõhkralt uus välja. See idee ja kõik asjad olid räägid lahed esimesed trailerid ja see, et nagu wow. Kõik, mis nad nagu rääkisid selle kohta, nagu tundus lahe ja siis jõudis kohale ja sellil rämps. See oli täpselt see mäng, kus ma vaatasin ka seda trailerit ja siis mõtlesin, et oh, kas nüüd me lõpuks näeme midagi ka nagu täiesti uut, mida ongi, sa võtad selle, mida tähendab videomäng ja sa pöörad selle pea peale ja nagu mängidki selle videomängu tähendusega selles mõttes, aga jah. Skateboard on siin ka. Jah, siis ma mõtlesin, et see on nagu sõike fun. Kas sa reaalselt mängisid seda? Ja, ma tegelikult isegi mina mängisin seda. See oli Game Passis. On, okei. Sest ma tegelikult väga ootasin seda, ta tundus väga äge mäng, aga ma saan aru, et lõppkokkuvõttes oli ta siuke pigem katkine. See on mõtletu mäng täiesti. Skateboard on selline idee, mis tundub hästi lahe, siis kui sa nagu peale vaatad, sa mõtled, et oh, see on nagu selline lustakas Tony Hawkilik, et on nagu hästi lihtne kontrollida, saad trikke teha, sa oled siuke lind, see on naljakas pann, aga siis sa hakkad mängime, see on nii kuredi puine ja nagu... Tühi on ta, see ei ole midagi. See ongi see, et sa nagu mängid seal või nagu sõidad sa skateparkis ringi, sul nagu läheb aega, et üldse mingit ülesanded leida ja siis umbes nagu, et noh, see on kuidagi nii nagu kõle ja tühi. Lihtsalt, et seda oleks nagu nii palju huvitavamalt rakendada, et jah, ta on nagu pettumus selles mõttes, aga mina ei oodanud ka sellest midagi. Eks siis see top listi. Ei tea, eks näis. E-football. Ei oodanud, aga ma ei oodanud, et ta nii rämps on. Kas oli see Konami? See on see Konami jalgpalli mängija. Et siin ei ole nagu mingid ootusid, aga ma lihtsalt mõtlesin, et äkki natukene kuidagi kontrollib paremini kui
kui mitte üldse. Me ei ole sellel mängul sihtrühm, aga selles mõttes mina ootasin olles ka nagu ametil teispordi suunajuht, et mulle väga meeldis see idee ja ma olin ootus ärev, et mis sellest mängus saab ja mida selle mänguga saab tegema hakata. Ja ma väga tahtsin, et tänu sellele mängule EA võtaks omal jalad päriselt välja, aga praegu siis juba me näeme, et ilmselt noh, et EA ei ole seda vaja ikka teha, sest EA Football on kohutav rämps. EA tüübid ilmselt naersid kuskil koosolekul selle mängu üle. Ei, no, aga ma ütlen, et kui alguses tegelikult ajakirjanikud EA-le suunasid väga õiget küsimusi seoses selle mänguga, et kuhu nüüd nagu e-sport ja üldse ka nagu e-football nagu jõuda võiks. Ma siis mõtlen e-footballi all nagu e-jalgpalli laiemalt, mitte ainult antud kontekstis seda mängu. Mm. Et paperi peal väga tuus asi oli ootus ära mitte mängu enda suhtes, vaid nagu laiema terviku suhtes, aga et nagu tegelikult on lahe, et see mäng nii halb on. Far Cry 6 puhul näiteks mul otseselt ei on mingid ootusid, sest ma juba teadsin suht ette, et see on another Ubi game. No, ma aga ta pigem pakkus mulle üllatust, et ma selle mängu viitsisin läbi teha. Kas sa oled tänu sellele endas pettunud? Kus juures ei ole, selles suhtes ma ei ole ju põhimõtteliselt peale kolmandat osa ei ole ühtegi teist mängida, et siis see oli selline vahelduseks tore mäng, aga lõpuks said ikkagi aru, et ta oli Ubisofti mäng. Ta oli selline, kus ma ütlen, noh. Pettumus võibolla oli see Castillo see ta ei olnud, ta ei olnud halb, nii-öelda ütini halb, ta ei olnud vastumeelne. Ta ei olnud mitte midagi erilist. Ta oli selline kredi, see paljast riisi lõunaks stiilis. No samas paljast riisi. Hapukord peale natuke. Jah, natukene hästi vähe. Või siis ongi siuke, et siuke tuim keedu kartul, kus pole ei soola ega mitte midagi lisatud, lihtsalt ongi koorega kartul. Jah, midagi siukest. Siuke nukker asi. Back for Bloodi puhul oli veits ootusi? Oli natuke ootusi, jah. Noh, kui ei mäletad neid Left 4 Deadi ägedaid mängusessioone ja siis mõtled, tavai, et Back for Blood, siin ei ole midagi nagu rasket, lähed, võtad relva, tulistad zombisid, aga tuleb välja, et sa pead mingid kuridi kaarte koguma ja relvade süsteem on ka mingi veider, et sa kuridi uuendad ühte relva ja siis põhimõtteliselt see enam vähem lukustab ja selle relva külge, sest kui sa võtad uue relva kuskilt, siis sa pead nii-öelda uuesti alustama. Ja pluss nagu uusi relvi nii tihti ei leidnud ka. Aga ta ei ole nagu läbinisti halb mäng. Ta ei ole läbinisti halb. Tegelikult on nagu siuke põnev, nagu ongi siuke mingi ühe-kahe õhtu mängimine ja tegelikult nagu siin aega investeerid. No täpselt, aga sa ei hoia kahe käega peas kinni seda mängu mängides. Ja aga sellel oli potentsiaal nii paljuks enamaks. No vahel joppab, noh. Vahel joppa. Ei on Mastai puhul, ma ei tea, kas kellegil üldse oli suuri ootus ja lootus. Üleüldises pildis on see ikkagi ju no, flop, väga suur pettumus, sest originaalis olid lootused kõrgel. Ta ei ole selle aasta pettumus, ta oli eelmise aasta pettumus, kui kogu see gamma jaakas. Seda küll, jah. Et selles mõttes, et kogu see tervik, mis selle mängu puhul on, et see on pettumus. Aga lihtsalt, et läbi selle eelmise suve ja sügise oli tunda, see mäng tuleb halb ja tegelikuses ka vähemalt mina olin üks nendes, kes lootis, et see mäng tuleb halb, sest et nagu see on nii pahatahtlik. Siis ei ole pettumus sinu jaoks. Ma ei ole pahatahtlik, ma lihtsalt olen oma sõprade vastu heatahtlik siis. Sul on keegi sõber seal. Et sa lihtsalt lootsid seda, et ta siis nagu tuleb ära sealt või ei, nagu kogu see Aleksei, ehk siis, kes nagu kogu selle Aan Mastai nii-öelda selle kes siis öelda, üks idee loojatest ja siis nii-öelda selle see alustalasid ja ehk siis siieni see nende põhi nagu nägu ja nimi, kes nagu kogu selle teema vastu võitleb, ehk siis, et nagu tema suhte seatahtlik olles ma lootsin, et Aan Mastai kukub läbi. Aha, okei, okay. Jah. No Grand Theft Auto kindlasti selle aasta top 3 pettumus. Jah, kindlasti. Ja, seda küll. See on raudpolt. See on, kas see mäng üldse on korda tehtud lõpuks? Mille peal? Ükskõik mille peal, minu mõttes. Defineeri korda. See, et ta vihm näiteks läbi silla. Seda vist natukene tehti, ja päris kindele vaja, aga ma olen lugenud küll, et
et, et väidetavalt tehti korda. No aga selle mängu puhul on nagu, või vabandus, see triloogia puhul on nagu kõik pettumus. Lihtsalt nagu, noh, see, kui sina näitasid mulle seda San Andreast, mis tegelikkuses, Vice City ja San Andreas oleks need kaks, mida ma nagu tahaks uuesti mängida. Aga praegu ma saan aru, et nende mängude taaskogemiseks on lihtsalt lae alla... Originaal. Moodi see puruks. Ja siis see mäng on ka töötavam. See. Ja viimasena Battlefield 2042. Kui sõris Battlefield 2042 mul on üks sõber, keda ka teie kõiki teate, teda ka teie kõik teate Ahto Ahas. Tema on Battlefield 2042 ülisuur fänn. Ta mulle võimaliselt nädalas korra õhtuti kirjutab Andrei mängimele ja siis ma olen tal öelnud, et ma ei ole veel seda hankinud omale. Ja siis ta proovib uuesti ja tema jõhkralt kaitseb seda mängu. Ta survestab sind. Ta survestab mind ja ta kaitseb seda. Aga kui ma nagu mõtlen selle peale, et temale ka nagu Cyberpunk väga meeldis alguses peale, siis ma nagu ei pea tema, et ta on mingi põhimõtteliselt nagu viimase aastaks kahte mängu mängid, Cyberpunk ja Battlefield. Aga Ahtole ju meeldis alguses Battlefield 5 ka väga, kuigi Battlefield 5 oli ka üsna palju probleem. Igal mängul on oma audients. Ja. Kuigi nüüd ma ütlen, et Battlefield 5 on väga hea mäng. Või no mitte väga hea, aga hea mäng, siis ütleme niimoodi. Ta Battlefield 5 oli siis nüüd see esimese maailmase oma? Ei, teise. Teise? Jah. Battlefield 1 oli esimese maailmase oma. Just. Mida me oleme hästi palju mänginud? Mängisin Battlefield 1. Ühte vist pigem, jah. Okei. Okay. Kumb enne tuli? Üks. Okei, okay, siis me ilmselt olen ühte mänginud, jah. Need numbrid on küll väga lollid, jah. On küll, jah. Selles mõttes ei ole. See kaks nagu... ju ilmus, Battlefield 2 ilmus ju 2005 või midagi sükkest. Selles ammu. Mõttes palun andeks, kui mu küsimus... Vähemalt saite mu küsimus alustavast aru. Mm-hmm. Ei, see oli jumala okei. Okay. Nii, aga siin on nüüd sügavam küsimus, et GTA triloogia on üks potentsiaalne. Tõel Minits on teine. Ma ütleks praegu, okay. Aga ma ei tea, mis kolmas võiks olla. Kolmas on raske, sest Battlefieldist isiklikult ma ei oodanud mitte midagi. Väga vist mitte. Korraks oli selline lootuse kiir. Ma arvan, et Far Cry ja Battlefieldi puhul oli mul mõlemal suuke, et korraks lootsin, et äkki saab siit midagi tuusa, aga ei. Tegelikult Far Cry 6 puhul ma veidi ootasin rohkem seda siukest... Just Cause kaheliku vaibi, aga see kuidagi nagu see tuli, aga mingist hetkest sõidati jälle selle siukse keskpärase Ubisofti temaatikaga üle, et potentsiaali oli rohkemaks. No e-footballist ja skateboardist, ma ei tea midagi, Legend of Zelda, noh, otseselt ei ole üdinisti pettumus, vaid on pigem siuke lõpp oli siuke tuim. No minu jaoks Back for Blood on neist tõenäoliselt kõige Inmselt, kurvem. Jah, jah. Sest siit ma reaalselt ootasin, et see saab olema lõbus. Jah, Left 4 Dead 3 põhimõtteliselt. Sest Left 4 Dead ma mängisin ka oiblia kui palju. Left 4 Dead oli väga hea mäng. Aga siis on nii. Siis... Ma vist ei ole päris nõus sellega, aga samas mul ei ole ka paremat kandidaati siia kolmanda aja kohale, nii et nagu ongi selline pendeldamine mingisuguse EMS-tai ja Battlefieldi ja sellised asjade vahel, aga siis tegelikult ma arvan, et Back for Blood võiks küll siin pettumus olla. Ja siis ma panen selle. Sest ei on, jah, nagu sa ütlesid, ei on EMS-tai on nagu selline laiali valguvam, kui ainult tänavuse vastu oma. Aga sel juhul kolmik 12 minutes Back for Blood ja GTA. GTA. 12 minutes. GTA. Alan. Ma arvan ka, et GTA. No siis on GTA. Nukid. Aasta pettumus. Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition. Palju õnne. Kõige suurem pettumus üldse. Ja lisaks veel ka 12 minutes ja Back for Blood. 12 minutes lugu incestist. Just a friendly reminder. Selles suhtes sa võid ennast lohutada sellega, et tegelikult kõik, mis sinna top 3 jõudsid, kõik olid. Kõik olid pettumused. Tegelikult kogu see nimekirja oli suur pettumus. Just. Selles mõttes ei ole siin midagi uhkustada, et ei jõudnud top 3. Järgmise kategooria nimi on... Thomas Presents Kuldrool 2021 ehk parim automäng.
Kas see on Tomase enda tehtud? See oli mingi paar aastat tagasi oli kasutusel see, kui ma lihtsalt kopisin sealt selle. Okei, okay, lihtsalt panin siis selle aasta automängud. Kas WRC 10 jõudis see aasta välja? Jep. Nominendid on Destruction All-Stars, WRC 10, Forza Horizon 5, Cruisin' Blast ja Hot Wheels Unleashed. Mm-hmm. Panen kohe Forza Horizon 5 võitjaks. Ja. Mis asja on Cruisin' Blast? See on siuke arkaadi automäng Nintendo Switchil. Okei, okay, siis mida, ta on tegelikult kusjuures väga, väga siuke hea vaibiga, et kui sulle meeldibki reaalselt nagu päris need arcade automängud, mis on noh, arcadides, et siis, siis see meeldiks ka sulle. Ta oli väga, väga fun mäng, aga ma arvan, et Hot Wheels Unleashed on palju parem mäng. Ma ei ole Cruisin' Blasti mänginud. Hot Wheels Unleashed oli pisut pettumas ma jaoks, võibolla okay. Sellepärast, et ta oli nagu nii niivõrd haibitud igal pool. Mm-hmm. Aga mis platvormi sa mängisid seda? Xboxil. Ah, okay. Okay. Aga ja kõigel on olemas. Mm-hmm. Aga ta nagu see visuaalselt tundub tuus ja kui see idee on jätkult äge, et ma eeldan, et sõltub ka sellest, et millise auto sa valid enda asjade jaoks. Ja ma ei ole veel seda lihtsalt nagu seda tunnetus kätte saanud, et kui see nagu jääd kuskile seina kinni ja siis sealt on raske lahti pääseda, siis see nagu ei ole eriti hea tunne tavaliselt lihtsalt. Mis asi see Destruction All-Stars oli? See PlayStation 5 mäng, mida nad algselt tahtsid kredi 70-80 eurtsega müüa, aga siis nad panid ta PS Plus ja sellepärast, et nad said aru, et seal ei ole piisavalt sisu. See, see on see, kus mingi autodest hüppad välja. Ja see on ka romuralli mäng. Kui halb see oli. See ei olnud eriti midagi. Ootanudki sellest väga midagi. Mm-hmm. Kas WRC 10 keegi ootas midagi? Kus juures WRC 10 on üllatavalt hea mäng. Okay. WRC 10 on nii hea mäng, et isegi Eesti Virtuaalne Autosport Liit teeb järgmine aasta oma e-ralli Eesti meistrivõistluste sarja teeb selle mängu peal. Mm. Eks siis, et Dirt on mängitavuse mõttes jah, loomulikult hardcore sõbralikum, mm-hmm. aga WRC 10 on nagu väga, väga okei mäng. Mm-hmm. Et isegi siin olles nüüd, et vist nendel prantslastel on vist nüüd üks WRC mäng veel teha, va? Vist oli, jah. Võib olla 2023 äkki oli see, kui on need üleandmine nii-öelda. Et selles mõttes, et WRC 10 on täitsa tuus. Seal on küll loomulikult nagu mingisugused süksed, olles padu eestlane, siis võib öelda, et Rally Estonia rajad ei ole nii padu eestlaslikult, sealt ei ole tunda seda hapukapsa ja pillasesoki lõhna. Ja, aga selles mõttes, et kõik muu on tuus. Meil oli vahepeal mõte Sandriga teha seda, seal on see kaardiluge ja mängulaad, eks siis, et mängite kahekesti ja üks loeb kaarti ja teine sõidab, mis ma küsin, kas sa päriselt ka tahad kogelevad kaardilugejat, ma olen mingi jäta vai. Aga ta veel ei ole seda ostnud, sest see mäng on hetkel veel natuke kallis. Panen selle kollaseks, ma arvan, et siin ei ole väga palju valikud nii kui nii. Hot Wheels siis. Jah. Sa mõtled? Kolmandaks. Okei, okay, jah. Mm-hmm. Over Cruisin' Blast. Mm-hmm. Selge, siis on lihtne. Kuldrool 2021 Forza Horizon 5. Siin ei ole mingi küsimustki. WRC 10 ja Hot Wheels Unleashed on samuti poodiumil. Järgmine kategooria. Parim fiil. Nominendid on Super Mario 3D World plus Bowser's Fury. Browser Fury. Mm-hmm. Returnal. WarioWare Get It Together, Metroid Dread, Back 4 Blood, Halo Infinite ja Forza Horizon 5. Ettepanek võtta maha Metroid Dread, sest kuigi seda on tore mängida. See parim fiil on nüüd siis parim mängida. See on mõnus mäng, ei, mängida. Metroidi kindlasti ja, mõnus mängida. Kui sa pead kõik enda sõrmi kasutama väga veidratel viisidel, et nuppe vajutada, siis see ei ole eriti hea. Aga vahel on. Vahel leidub momente, kus saad tulistada ja slaidida ja hüpata. Selles suhtes, et mida me Forza Horizon 5 puhul nagu hindaksin. See on räigelt mõnus mängida. Mm-hmm.
seda lihtsalt mõnus mängu, seda hindadki. Neljas oli ka väga hästi mängitada kolmas. Ei, no, aga lihtsalt on see kogu see nagu vahet ole, kas sa mängid seda üksinde või mängid seda sõpradega, et jah, et ainus probleem, mis on Forza Horizoniga väljardud see muusika, see oli alguses see, et seal nagu see, seda info hulka, mis selle nagu peale situtakse korraga, et see on nagu jõhklab palju, aga sellel hetkel, kui sa suudad omal nagu silmis selle sitta välja kraapida ja siis sa nagu hammustad kogu sellest menüüde ülesse seadmisest ja sellest asjast nagu hammustad läbi, et jah, seal mängus on kohutavalt palju teha, sa saad sealt nagu, noh, täiesti lolliks minna, aga et lihtsalt, et kogu selle tegevuse juures sa nagu kogu protsess selliselt jõhkrad palju naudid. Okei, võibolla jah see, et kui sa otsid mingit kindlat autot, et kuidagi see on nagu natukene kohmakas protsess ja siis see, et kas sa nüüd oled kindel, et sa tahad, et sa auto transportitakse sulle sinna, kui sa koha peal oled, ja, et nagu, et jah, ma just valisin selle, et jah, ma tahan seda sõitma hakata ja ka siis see protsess, kus natuke keeruline on selekteerida duplikaat autosid. Et tahala näiteks tahad praegu kingituste tegemise hoega ja tahad kinke teha, siis seal ei ole nagu lihtsasti võimalik selekteerida neid autosid, mida sul mitu on, et nagu ära anda või ära müüa. Aga muus osas lihtsalt nagu fucking hea tunnetusega mäng. Kõik asja ei, on mõnus. Ei, selles suhtes hea, et see osa nagu on okei seal. Autodega on sõitav tore. Warrior Get It Together võib ka maha võtta. Ma just tahtsin küsida, et kas me... Aga see tegelastega... Pakume Rainerile meele head ja paneme ta sisse või mitte? Ei. See, ta ei ole nii hea. Ta ei ole nii hea tunnetusega. Ma ütleks, et siuke mäng nagu Bowser's Fury võiks olla üks top mängudest. Potentsiaalne. Jah. Mina käin välja Returnali seal ringi silgata ja tulistada ja dashida ja see on nagu nii mõnusa tunnetusega, pluss see DualSense aitab taaskord hästi palju kaasa sellele. Ma olen ka sellest head kuulnud, et lihtsalt ongi, et nagu hästi, hästi mõnusa tunnetusega mängu. No selles suhtes see kõige sujuv stuudio see, mis tal enne oli see Eest nelja peal ja kolme peal tuli see see kõrdi Resogan, see oli tegelikult väga hea fiiliga mäng. See on Ex Machina ja isegi Returnali osas olen nõus, ma tegelikult ju tuli meelda, et ma suvel ju sain sinu juures seda proovida. Ja see oli täitsa okei. Back for Bloodi puhul ma tahtsin mainida lihtsalt seda, kui mõnusad need relvad on. Üleüldine mängitavus võibolla ei ole nagu nii hea. Halo Infinitel on palju parem gunplay, ma ütleks. Aga ma ei tea, ma ei ütleks nagu sõike üleüldisem komplekt just relvade puhul Back for Bloodil tugevam. Et seal on nagu kõik... Ei, ma mõtlen nagu gunplay ise, kui see, et nagu karakteriga see ringi jooksmine, see nagu tulistamine puldiga ja see on nagu Halol palju paremini. Ma just väidan vastupidist. No ma ei tea. Halol sõltub relvast, ma arvan. Osad on ikka sellised, mida sa ei viitsi kasutada. Multiplayeri puhul, mis algselt siin oli, siis seal on natukene mõnusam see, aga seal on muidugi see teema ka, et alati ei pruugi kõiki nagu nii-öelda relvi leida või kätte saada seal. Eks siis see on nagu sõike suhteline. Aga ma ei ütleks, et Halo Infinite top 3 teema on. Seda kindlasti mitte. Ma arvan, et Back 4 Blood ka ei ole kindlasti. Jaa, seda kindlasti jah. Et see aga... üleüldine asi nagu ei sula kokku hästi, aga lihtsalt seal relvad on hästi head. Aga meil on nii olemas top 3 praegu, või on 3. Ja nii joonituski välja. Super Mario, Returnal ja Forza Horizon 5. No ilmselt esimene oleks ikkagi Forza ajal. Mina pakus Returnalit. Ei oska. Ei oska öelda, no. Nii täpselt ei oska öelda, et pigem nagu kogetu põhjal, ma olen kahta nii-öelda täies mahus kogenud. Et... Forzas on see teema, et sa pead, kui sa tahad nagu ala mingi tahad külge ees kuskile kurvi sisse tõmmata ja nagu sujuva driftiga sealt väljada, siis see sõltub autost või sinu tuuningust ja sa pead seal timmima. Returnalis ei pea sa midagi timmima, alati jooksed ja lipped ja silkad ja dashid, kõik on nagu iga runni puhul ideaalne. Aga selles osas ma olen nõus, et see Forzas nagu
sa erinevate nagu sõidukogemustest emotsiooni ammutamiseks sa pead natuke vaeva nägema tõesti, sest just nagu need kõige kiiremad autod, millega sa lükkad mingi 430 kilti tunnis ja mingit üks asjad, et nagu see ei ole kohene tunnetus. Forza suurim kriitik minu jaoks on see, et ma tahaks netis mängida tegelikult, aga me ei viitsi kuredi, seal peab nii palju süvenema ja õppima ja siis timmima neid autosid ja siis kui ma tahan lihtsalt võtta nimistust mingi ühe, mis on nagu selle klassi hulka kuulub on ja aga igakord kui ma lähen netis ma vaatan, kuidas tüübid mu eest ära sõidama, et ma olen eelviimane seal kuredi mingi teise tüübiga teeme oma vahel võistlust. Minu peamised neti kogemused on need erinevad need minimängud siis ajala, kus need mingi zombihordid ja mingid seda teemat ja siis ma teen neid nädala ülesandeid, kus siis sul on alati see unbeatable avataride vastu pead sa siis tiimitööd tegema ja. Ja seal sa mõtled küll, et kui sa oled nagu siiamaale jõudnud, et sa hakkad nagu unbeatableite vastu mängi, mis natukenega võiksid pingutada, aga siis seal on nagu mingisugused tüübid, kes on nagu meelega jobid ja siis lihtsalt nagu jäävadki sinna mingisugune kolm viimast kohta ja siis tänu sellele sa ei saa nagu nendele vastastiimile nagu pähe tehtud, sest et sul on mingi jobid kolmand, nagu, nagu miinus kolm siis on ja. Ja aga seal on siukseid mõnused elemente näiteks, kui sina oled kolmandal kohal ja siis vastastiim on neljandal kohal, aga sa tead, et ala 5-6-7 kohta kuuluvad sinu tiimile, siis sa lased selle neljandal kohal sulle järgi jõuda, sõidad talle külje pealt sisse, vahet ei ole, et need kohad, need 5-6-7 just mööda lähevad, aga vähemalt sa lükkasid selle ühe tüübi nagu endast tahapoole. Et selles mõttes, et seal nagu, jah, aga seal peab nägema vaeva selle jaoks, et oleks mõnus, see on nõus. Jah. Okei, okay, Returnal. Noh, Returnal võib ka olla, aga siin nagu otsaselt vastu vaidelda ei ole. Tegelikult jah, Forzas on tõesti vaeva näha. Situatsiooniline. Seega parim feel Returnal ja samuti on hea mängida Forza Horizon 5 ja Super Mario 3D World plus Bowser's Furyt. Meil on jäänud veel mõned kategooriad. Kolm. Ja. Ja seda viimast me ei saa välja anda. Jõuame sinna. Järgmine kategooria. The Game Awards esitleb oodatuim mäng 2022. The Game Awards esitleb oodatuim mäng 2022. Nominendid on Elden Ring, Horizon Forbidden West, Gran Turismo 7, Gotham Knights, Stalker 2 Heart of Chernobyl, Forspoken, Starfield, A Plague Tale Requiem, Cyberpunk 2077, ja God of War Ragnarök. Kas see oli vihja sellele, et tehke mäng korda? Võib olla. See on hea nali, kui see on vihja sellele. Siis Jeffile saab isegi nagu plusspunkt anda. Aga uue põlvkonna versioone tahaks proovida tõesti. Kui üldiselt, aitäh. Aitäh selle naljast. A Plague Tale Requiem tundub selline väga Ragnari spetsiifiline mäng. Kas on jälle Ragnari tehtud mingi? Ma arvan, et need lisatud on küll osad. Sest God of War on kohe kindlasti mingi Ragnari teema. Siis on Ragnarok või? Forspoken tundub ilgelt igav. Mis see siis on? See on mingi mäng. Ma panen selle kohe kalkilt. Oota, ma pean jälle googeldama, vabandust. Ma googeldan ka seda. Mina ei oska Starfieldi kohta mitte midagi arvata hetkel. Liiga vähe on näidatud. Liiga vähe on näidatud, jah. Selle osas midagi oodata saaks. Erutatud. Forspoken on see mingi Square Enixi mäng. Absoluutselt ei tekita mitte mingit isu. Pigem oli see mingi teine mäng, vaata, kus sa käisid. See oli, ma ei tea, ta oli siuke koostöömäng oli, kus sa käid mööda mingit dimensioone, ehitad seal mingid asju üles ja mäleta üldse, mis selle mängu nimi oli. Igastas tal oli siuke vanakooli nagu see riietustiil oli tegelastele. Ma ei tea, mida sa mõtled praegu. Ootsin pärast selle üles. Okay. Ma ei keskendun nii väga. Kui ma leian selles, ma panen saates mainitud all, mis ma mõtlen. Oi, ma olen pannud seal tursima. Mina ootan isiklikult Gran Turismo 7 väga sellepärast, et mul on kahtlane tunne, et minu lapsepõlve
parim automängu kogemus, mis ma oma klassivenna käest sain, eks siis Gran Turismo 2. Ühesõnaga, et Gran Turismo 7 jääb selle seeria viimaseks episood, nagu üldse viimaseks Gran Turismoks. Sest et ma ei... No, ma väga tahan loota, et see on hea mäng ja kui see on hea mäng, siis nad põhimõtteliselt päästavad ära ennast bla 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 teema, aga ma tunnen praegu seda, et Gran Turismo 7 see taotlus realismile, et see on nagu nii väikeseks nissi sandriks muutunud. Eek siis, et ja kuna see on konsooli peal, siis ka konsooli peal nõelda seda päris sõiduelamuse saamiseks, mis on igasugused muud mängud arvuti peal, kui sa saadki nagu nii hardcoreiks kõik need asjad ära timmida läbi siis selle, mis roolid sul olemas ja mis patkikkerid ja sellised asjad, et see Gran Turismo 7 on nagu nii jõhker nissi mäng, et see, et ma ootan seda mängu väga ja ma natuke ootan ka seda, et see et me ei näeks rohkem Gran Turismot. Jah. Mina tahaks ka Gran Turismot mängida, ma tahan eelkõige näha, mis nad DualSense'iga teevad. See on mulle väga meeldima hakkanud. Ütleks ka seda, et ma tahaks mängida seda, aga ma kõigepealt alustaks algusest, tahaks kõigepealt PlayStation 5 saada. Okei, okay, hinna, aga mitte see, mis siin kuus sotti peal on. See on täiesti absurdne. Mul on tunne, et Horizon Forbidden West ja God of War Ragnarök... Ragnari... ei, mitte seda, aga nad mõlemad kannatavad sama probleemi all, et nad on lihtsalt more of the same. Sa saad ju täiesti kindel olla, et need on head mängud. Et siis mõtled, aga kas nad on nagu mingisugune üllatav mingisuguses kontekstis, sa tead ja peos, et ei ole. Sest need on nagu nii kindle peale minekud. No. Isiklikult näiteks mul kõige suurem siit ootus sellest listist on Stalker 2. Ja kindlasti Stalker. Sest Stalkeri vanad osad on ikka läbi aegade isegi mul ühed lemmikmängud ja kahe puhul hetkel, mis on isegi näidatud, on see, et see pigem tekitab ootus. Kus siit on Dying Light? Paneme Dying Light 2 siis. Kas me saame seda? On midagi juba täpsemalt näidatud sellest? Ei, sellest on ju jõhkralt näidatud. See pidi algselt see aasta ilma. Või no tegelikult algselt pidi ammu ilma võiba. Kuidagi minust jälle mööda läinud, nagu esimene osa. Ma lugesin kunagi, kui ma 2019 Vietnami sõitsin, siis ostsin mingi mängu ajakirjavast. Järgmisel aasta alguses, Dying Light 2. Hui! A millal ta on praegu öeldud, et ta tuleb? 2022 mingi märts. Dying Light 2. 4. veebruar. Okei. Okay. Ta on praegu viki mulle. Jah. Et Dying Light 1 oli räigelt hea mäng. Nagu, ma siia maani mõtlen, et kas mul on nagu Dying Lighti puhul see, et see mäng on minust nagu täiesti mööda läinud. Ma ei tea sellest mängust praktiselt mitte midagi. Aga ta on täpselt, kui ma neid treilerid olen vaadanud, siis ta tundub selline mäng, mida ma tahaks kogeda. Et mõtlengi, et kas praegu seda nagu sooduka ajal osta või mitte. Mina soovitan Dying Lighti. Ma küll hakkasin teda elukaasasega mängima koos nüüd uuesti korra ja siis ma tema pärast pidin seda mitte mängima, sest talle ei sobi veel nii nagu... Võikad mängu. Ei, pigem nagu mängu oskust, kus sul ongi kogu see ruumitunnetus ja ikkagi see on nii põhimõtteliselt nagu parkuurile orienteeritud esimese isiku lähivõitlusmäng. Et selle Dying Light ühe osa lõpus sa said umbes mingit relva alles, mis tegelikult oli ka suht nagu pointless. Tegelikult sa ju noh, sa põhimõtteliselt parkuurid seal kõikide eest ära. Aga et just see mingisugused hästi sellised lihtsad asjad, mis seal Dying Light ühes oli näiteks, kus sa ronid torni ja siis kuidas seal nagu mingi kaamera liigutamisega on tekitatud see tunne, et sa oled kõrgel ja sa päriselt tunned, et sa oled kõrgel ja lihtsalt Dying Light üks oli nagu nii räigelt hea mäng, et välja arvatud lõpp, ei pesi kordamast Dying Light ühe lõpp on maailma kõige halvem lõpp üldse, aga Dying Light 2 võiks selles mõttes küll, mina ootan väga. Võibolla isegi rohkem kui Gran Turismo 7. Okei. Okay. Elden Ringi ma tegelikult, olgugi, et ma olen täiesti saamatu Souls-like mängudes, siis ma ootan seda sellepärast, et see näeb esiteks väga hea välja. Teiseks seal tundub, et on mingi parem multiplayer süsteem. Eks siis see tähendab seda, et ma saaks Steni ja Margusega seda koos mängida. Ja siis Margus kärriks.
ja Margus Kärg just või keegi teine, no mis iganes ühesõnaga, aga jah, üldist peamiselt ikkagi see visuaalne stiil ja see mulle nagu väga meeldib seal. Mulle vist pakub enime huvi Gotham Knights. Lissan, ma olen selle see juba on, sest see on nagu nendest kõige intrigeeriv, seal kõige vähem teab ka selle kohta Elden Ringi ja need on nagu nii ära leierdatud juba, et sa tead, et see on siukse haibi rongi eesotsas juba. No see mingi aasta tagasi äkki vist näidati Gotham Knights ja mingit gameplayd võibolla või vähemalt midagi mingit asja, ja midagi mingit näidati. Klippi et see tegelikult oli lahe. Aga see võib ka muidugi emba kumba otsa skaala peal jõuda. Kas mul on esimest korda sellises punktis, kus meil on top 3 keeruline kokku panna või? Mis meil siin on? Starfieldi ma tõmmad maha, sest see kidagi kõti hetkel. Plague Tale on pigem ka siuke, et selle me tõmmasin ammu maha. Mis meil on siin? Elden Ring, Gran Turismo 7, Gotham Knights, Stalkeri parim juba kollaseks. Dying Light. Dying Light 2. Eks see on 1, 2, 3, 4 mängu kahe positsiooni peal. Ma tegelikult isegi oleks nõus võibolla Dying Light 2 sinna top 3 panema. Mul tunne, et Gran Turismo 7 peaks ka olema seal. Üldse ei väida, et ta halb mäng on ja pigem nagu kunagi hilisemas tulevikus äkki, kui me veel elus oleme ja kui kiipe on ja kui skalperid enam ei tegutse, et siis ma usun, et see mängukogemus on kindlasti tore. Mina tegelikult nüüd viimase paari aasta jooksul Gran Turismo Sportik aegajalt olen mänginud. Ta on mõnus mäng, aga ma elu sees ei viitsi hakata kuidagi mingit süsteemi välja mõtlema, et sinna seda rooli kinnitada. Opa. Ja mingit et see on see Gran Turismo Sporti puhul see sama asja, et okei, et PlayStation 5 pult on nagu parem asja ever, aga Gran Turismo Sport ei suuda nagu ära kasutada selle puldi kõiki neid võlusid, sest et Gran Turismo Sport on nii vana mäng, on ja. Et selles mõttes, et ootus ärevas Gran Turismo Sporti osas on kindlasti suur. Aga 7 osas ikka. Jah, vabandust, 7 osas, jah. Keel hakkab pehmeks muutuma. Ma panen Gran Turismo 7 Stalker ja Dying Light. Kas sa oled nõus oma Gothamist loobuma? Jah, ma arvan, et need individuaalsed, ma ei ole nagu nii intensiivselt haivitud, kui sa Dying Light 2 puhul võibolla. Sest Gotham Knightsi teema muidugi see ka, et see selle stuudio on see, kes tegi Arkham Originsi, mis on Arkhami seeria. Mitteametlik, või noh, mitte selles mõttes mitteametlik, aga ta on ikkagi nõrgim osa. Jah. Rockstar seda ei tunnista nii väga. Selge, aga mis me võiteks paneme? Äkki Stalker siis või? Niimselt küll, jah. Kuigi ma olen nagu kahe vahel, kas Stalker või Dying Light. Aga sul on niimoodi, ma mõtlesin, et Stalker või Gran Turismo 7. Mina olen Gran Turismo pool ainult. Ainult Gran Turismo pool. Need teised on, võivad tulla. Aga Gran Turismo peab tulema, jah? Ma ei ole nende ülejäänud teise kahe seeriaga niivõrd seotud olnud. Okei. Ega sellest, ega mul ei oleks midagi selle vastu, kui Gran Turismo oleks kõige oodatu mäng aasta 2022. Et nagu sobiks küll sinna toppi ette otsa. No, võttes siis niimoodi arvesse, et Gran Turismo on võibolla siuke okei, jätame selle PS5 osa nagu vahel, et siis ta on nagu kõigile ikkagi nagu lihtsamini võibolla hoomatav ja Stalker on pigem siuke nagu nišikas, ma arvan. No jah, sest et Stalkerist on ju nii kaua aega möödas ja ma arvan, et võibolla isegi tassid meie kuulajatest keegi ei teagi, mis asi Stalker on. Tassid NFT-sid ja no sellepärast ei peaks olema top, selle mulle nõus. Aga Gran Turismo 7 oodatud mäng võib täiesti olla, et selles suhtes. Meil on see aasta nimekirja, et on väga automängude keskseks muutunud. Mis mis saanud on, kus mul on vanaks saanud? Järgmisel aastal aastamäng FIFA. Assetto Corsa 3. Heakene küll. Gran Turismo 7 siis. Oodatu mäng aastal 2022 Gran Turismo 7. Lisaks ootame veel ka Stalker 2 ja Dying Light 2. Uh-huh.
hakkame tammuma negatiivsetel radadel. Aasta halvim firma. Nominendid on Activision Blizzard, Rockstar Games, CD Projekt Red, Nintendo, Konami, Limestone Games / Focus Home ja PlayStation. Kas Xbox tegi selle aastal midagi mis, või Microsoft? Mis... Ei, nad üritavad võimalikult head välja näha. Väga hea. Ma ka ei mäleta midagi. Isegi ma arvan, et Phil raudselt tõmbas sellele NFT sitale ka sinna kõne peale, et tava juba kutid lõpetage see jura ära. Pange see osakond kinni. Ma ei mäleta, mille pärast ma PlayStationi siia lisasin. Ma tahtsin ka küsida, et mille... oota, seal oli ju see PS5 särgiga see pedofiil. Jah, pedofiil, õige. Mm-hmm. Ja. See on ju see... Ja siis oli mingi see... see süüdistus ka, kus... Mingi seksuaalahistused olid seal ka või? Jah, mitte nagu selles skaalal nagu Activisionis oli, aga... Aga siiski, jah. Activision Blizzard obviously kõikide nende ahistamiskandaalid tõttu Bobby Kotick. Uh-huh. Rockstar Games on peaasjalikult GTA tõttu siin. CD Projekt Red peaasjalikult selle tõttu, et Cyberpunk on jätkuvalt katki. Plus see, et nad ajavad lihtsalt mingit sitta. Nad ajavad kogu see kommunikatsioon ja kõik see teema, et nad nagu tegelevad mingi vaiba alla lükkamise ja mingi sugust asja. Häma ajavad, jah. Mm-hmm. See on mõtlust, tehku mäng korda, lähme eluga edasi vaata. Või siis öelgu ausalt, et kuulge, et meil on nagu nii perses omadega, et me ei saagi seda mängu korda, me lähme järgmise mängu kallale. Mm-hmm. Nintendo on siin tõenäoliselt mitme asja, sest üks online on see expansion pack. Onlineis siis see kõrredi Bluetoothi teema, et lihtsalt lampi lülitasid sisse selle, et oli see võimekus olemas, aga enne lihtsalt ei mõnda tööle. Jah, põhimõtteliselt 5 aastat on sul see võimekus olemas. Mis Bluetoothi teema? Kõrvaklapid lihtsalt. Okay. Ja siis mingit muud pudipadi veel, et jätkuvalt Amiibode teema on see, et pidin fucking 2 aastat switchiga telekad, aga õhtuti niimoodi mängivad mingi kilomeetrine, 3,5 millimeetrine juhe lihtsalt üle toa kõrvaklappides. Okay. Konami eFootball 2022 ja Limestone Games Focus on muidugi Aeon Mastai ümbritsev jura. No, ütleme niimoodi, et top 3 kindlasti on Activision. Ja see on siuke raudpalt kindel. Bobby Kotick võib enda kotti lapata. Siis teiseks kindlasti võib-olla CD Projekt. Ma arvan, et see on nagu pigem selline nüüdseks juba tühisem probleem. Ubisoft on siia lisamata. Ubisoft on NFT-d. Ubisoft ja NFT-d ja jätkuv eelmises aastast kaasa kolisev ahistamisteema. Mhm. No Activision on nii või naa, see mm-hmm. Limestone võib-olla ka. Jah, siin selle aastal oli see nii-öelda round 2. Mm-hmm. Ja selles mõttes, et nagu see on ka üks ettevõtte, kes tegelikult ju kõik nagu avalikud sõnavõtud, mis nad teinud on nagu nad ei räägi asjast. Mm-hmm. Et meil on tegelikult kõik tore ja bla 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 ja siis kogu see, kas see nagu Eesti meediast läbi käinud need intervjuud asjad nendega, et kõik on ju tegelikult hästi ja tegelikult ei ole nagu mitte mingi probleemi ja et nagu ega probleemi ei oleks, siis asja oleks läinud nii kaugele. Et siis mõttes, et ta kindlasti nagu rahvusvahelises tasandis ta ei ole oluline teema või nagu nii oluline teema, et siis mõttes, et igasuguste Activision on nagu näidanud, kui peerises asjad võivad olla. Mm-hmm. Aga et Eesti kontekstis ikkagi minu mõttes top 3 Limestone Games ja fokus peaks olema. Mm-hmm. Mm-hmm. Rockstars mingis mõttes enda GTA-ga nagu on ka, sest nad teevad näo, et see tuli ka neile üllatuseks. See on üks potentsiaal näo. CD Projekt Red ühesõnaga pigem ei, see on nagu see on tühisem probleem, nagu ka Nintendo ja Konami. Seal on laias laastus see Nintendo Expansion Pack, see ei mõjuta inimeste nagu ja, elusid. Sa hääletad enda rahakotiga seal. Jah, et seal on see, et kui sa selle ostad, oled sa ise loll, aga keegi sulle vägisi nagu näpu kuskile ei hakka toppima.
pulsile. Ja, PlayStationi puhul ma arvan, et see ei ole nagu ettevõttesüü. Need ei ole jah, nagu nii-öelda suures pildis kahjuks või õnneks need ei mõjuta väga asju. Ei inimeste vaadet sellele firmale ka neil seal nende mõju toodangule. Kas see Riot Games enam ei lähe enda juraga sinna? Vaatsin, lõpuks maksavad selle mingi kahjutasu välja. Vist mina ei tea. See on ka juba nagu nii vana või suke, et ei ole sellel aastal, pigem räägitakse sellest, et Riot Games ja Netflix teevad väga hästi koostööd. No, Arkeeni pealt on väga hästi näha seda, kui hea see on. Aga ma ei tea, selles suhtes, et siis Rockstar, Blizzard ja Limestone. Ei, see Ubisoft on ka veel. Minu mõelest nagu Rockstar kuidagi võibolla natuke ülekohtuselt on siin. Ja tegelikult Ubisoft. See... Paneme minu rõõmuks Ubisoft. Sest pigem nagu see mingi see NFT-de teema, see näitab nagu mingisugust nagu terviklikust nagu mäda olemist ja tegelikult nagu see Ubisoft on juba nagu pikalt nagu mingi vastikult nagu mingi tõra tehku uusi mänge nagu. Pigem on see, et see näitab ka seda nagu ettevõtte suhtumist, et neil ongi nagu reaalselt oma fännidest pohvi ja nad lihtsalt genereerivadki nagu mingit sitta, et ta võimalikult nagu palju rumalalt raha teenida. Ja. Kui sa tuletad ka mingi Riders Republicoid ja mingi siuksed mänge meelde, et nagu... Kas me tahame neid üldse meelde tuletada? Ei, nad paratamatult eksisteerivad ja nad tulevad Ubisoftist ja sealt nad tulevadki selle pärast, et see on kordi pask ettevõttena. Ma loodan, et üks päev on tuleb see päev, kus nagu Ubisoft panakse kinni ja siis lihtsalt lastakse kõik nende sitad mängud, lastakse deliiti. Et nagu jäävad alles ainult need vanad head mängud, mis nad kunagi välja lasid. Ma just nagu mõtlesin seda, et nad võiksid nagu kõik mängud lükata vabavara alla, eks siis, et me näeme seda, ei, näeme seda nagu, tegelikult nagu mingid elementid asjad on selle nagu toredad, läbi mille me nagu, miks me neid üldse neid mänge mängime, aga et nagu, et ma tahaks näha, et kui sa võtad nagu need samad ideed ja need samad assetid ja teed siis neid midagi head, et see võiks nagu tore olla. NFT-d. Jah, NFT-d teed neist. Täpselt. Aga jah, kuna me oleme NFT-sid vihkav podcast, siis Ubisofti top 3 positsioon on õigustatud. See on rämps. Ja Activision Blizzard meelda võidab. Jah. Seal ei ole küsimus. Sest see, mis seal toimub, on rõlge pask. Aasta halvim firma Activision Blizzard, Limestone Games, Focus Home ja Ubisoft jagavad teist kolmandat kohta. Siin on isegi midagi plaksutada. Teevad NFT-sid kõik koos. Viimane suur kategooria: parim mitte 2021. aasta mäng, mis pole The Witcher 3. See vist on ühe korra olnud kategooria, kus Witcher 3 on olnud lubatud ka. Sel aastal nominentideks Fortnite, Picross S-seeria, One Piece Pirate Warriors 4, The Legend of Zelda Breath of the Wild ja Yakuza. Kas on veel midagi lisada? Ei tulnud meelda, sest see Breath of the Wild sai puhtalt sellepärast pandud, et ma see aasta lõpuks tegin selle läbi. See on nagu, ma sellest nimekirjast üldse ei saanud aru, et nagu põhimõtteliselt võtame lihtsalt mingid head mängud. See on pigem vist see, mida sa see aasta kogenud oled. Selle aastal mänginud oled, aga mis ei ilmunud selle aastal? Just. Minul läks selle aastal väga palju tunde Start ju välja alla. Ja ka tegelikult Don't Start Together. No näed. Ja mis siis veel? Ilmselt, ja tegelikult Diablo 3 oli mu selle aasta alguses üks põhiline mäng, mille alla sai tunde pandud. Nimekiri muutus palju pikemaks. Fortnite, Picross, S, One Piece, Pirate Warriors 4, Breath of the Wild, Yakuza, Titanfall, Stardew Valley, Don't Stardew Together ja Diablo 3. See on juba muljetavaldav. Jah, mul tuli meelda, et Titanfall oli ka mäng, mida ma see aasta seda esimest osa siis kogesin ja mis mulle isegi väga meeldis. Alustame siis kärpimisega, ma võin võtta One Piece Pirate Warriors 4 maha. Oli tore madistada, aga
aga ei mitte aga. Midagi sellist, mis võiks jõuda esikolmikusse. No, ta on musomäng, selles võtta. Mm-hmm. Vajutad nuppu ja peksad hordides vaenlasi. Ja... Ta on meelelahutuslik. Mm-hmm. Aga, piisavalt kaasarv, et lõpuni teha, aga leidus ka sellised momente, kus ei viitsinud. No ma arvan, et Fortnite on sul kindlasti üks selliseid mänge, mida sa ilmselt taas avastasid ja. Enda jaoks. Mingi 60 tundi vist täna panud Fortnite jälle. Püha taevas. Mingi 50 plus võitu. Ah, what the fuck. Kas sa oled ka üks nende seas, kes nüüd hakkame lavarsti kirjutama, et Anneli, meile järgmine Fortnite turniir tuleb? No, selles suhtes, et sa Fortnite koos mängimiseks ei pea sa seda ostma vähemalt. Mhm. Jah, aga siis seal hakatakse mõnitama, et mingi sul pole skinne, sa mängid selle paha skinniga, sa oled odav, tähendab paene. Jah. Täpselt nii hakkab juhtuma. Kas sa Yakuza mõtled nüüd siis nulli ja... Esimest. Ah, esimest. Kiwami. Kiwami, okei. Okay. Kiwami, jah. Mhm. Aga kuidas sul Picrossiga? Ütleme nii, et Kiwami ma võin ka offerdada Picrossi hetkel jätaks, sest Picrossi ma olen ka mingi retsilt mänginud sel aastal. Kas on kõik need Ei ole, osa. Seal on mingi 6 osa, mul on 4. Okay. Peaks ostma need üle 5. ja 6. Mm-hmm. Ja need on jääd sellised nuputamismängud. Mm-hmm. No, siin on ka mingi pargend tundi vähemalt läinud erinevat osad alla. Breath of the Wild ma isegi jätaks hetkel sisse, et see oli ikka väga hea mäng. Mis teie kokku puud viimase kolme mänguga on? Stardew Valley on Stardew Gatheri, mis seal veel oli? Diablo 3. Diablo 3. Diablo 3 mulle üldse ei meeldi. Mulle väga meeldis Diablo 3 konsooli peal. Ma nüüd avastasingi põhimõtteliselt eelmise aasta lõpus ja selle aasta alguses nagu uuesti, sest põhimõtteliselt ma viimati mängisingi või enne seda ma mängisin Diablo 3, mis kui tüüp välja tuli. Ja mulle praegu Diablo 3 nagu väga meeldis. Aga kui nüüd võrrelda sellega, et Don't Start Together või Start You Valley, siis võibolla tegelikult need kaks esimest on nagu isegi paremad kui Diablo 3. Mm-hmm. Start You Valley kohta ma nii palju tean, et ma olen seda elukaaslase Switchil veidi mänginud ja see on äge mäng. Aga Start You Valley puhul on minu mõelest hästi oluline see, et sa mängisid seda inimestega koos. Mm-hmm. Et selles mõttes, et see kuidagi üksinda, ma arvan, muutub päris kiiresti üksluiseks, aga jälle üksinda mängides ilmselt sa hakkad rohkem mängima selle mängu lugu. Mm-hmm. Aga kui sa seda koos kellegagi mängid, siis tegelikuses sa ilmselt väga kiiresti unustad nagu selle loo aspekti ära, sest et sa koos mängides hakkad seda ise oma lugu seal sees looma. Et Start You Valley on selles mõttes täiesti nagu imeks pandav mäng ja ma väga ootan tegelikult selle tüübi teist mängu nüüd, mis oleks võinud ka äkki aasta oodatust nimekirjas olla, aga vahet ei ole. Tal on mingi sokolaadi tehase teema tuleb. Ja seda näidati kuskil ka. Et ma nüüd ootaks, et nad just väga kumbagi mänginud ise rohkem, jah. Don't Starve või ma ei ole üldse mänginud. Sama. Okei. Okay. See Don't Starve on nagu võiks teha mingisuguse striimi, kus me seda koos mängime, sest et see on nagu ta on väga-väga lahe mäng. Prooviks siis kuidagi top 3 kokku saada. Titanfalli võib sealt mingis mõttes ka maha võtta. Et... Kus sa üldse mängida, kui seal häkitakse nii palju? Ma ei tea, seal Xboxi peal nagu oli okei see. Isegi serverid või ma olin väga üllatunud, kui ühel õhtul isegi näitas seal peaaegu 1000 mängit. No. Aga samas ega ma ei tea, ma sain esimeses osas palju rohkem surma, kui noh, kahes mul läheb ikka tavaliselt väga hästi, et esimeses ikka niideti kogu aeg maha, siis ma mõtlesin, et what the fuck, no, nüüd nii erinevad mängud ka ei ole, aga Et sa arvad, et siin niideti maha sellepärast seda häkkerida? Ma ei tea, ma ei oska nagu mõelda seda, sest noh, teises osas, mis mind nagu väga palju aitab, on see grappling hook
ja seina peal jooksmine, aga minu mõelest esimeses vist ei sai küll seina peal sai joosta, aga seda grappling hook ei olnud. Arvuti peal vist nüüdseks on mõlema mängu serverit täiesti katki käinud. Teine vist ikka on elus. Ja. Ei, mõtlen, see on vist lugesin mingisugust artiklit kuskil, ma ei mäleta kumma osa koht sa käid, et põhimõtteliselt nagu mingisugust häkkerite rühmitus on nagu oma kinnis ID-eks võtnud. See oli esimene. Okay. See oli päris huvitav lugemine, kui nagu põhjalikult vahetakse mingi mängu perise keeramine. Aga kahjuks Titanfall vist läheb üldse maha. Esimene, jah. Uuele aastal. Okei, mina olen Diablo 3 siis nõus loobuma, aga semmas, et Stardew Valley ja Don't Starve puhul ma tahan, et te mind ümber veenaksite. Ei oska ümber veenda sind. Stardew Valley on tore mäng. Don't Starve kohta ma ei tea mitte midagi. Sama. Ma olen kogu aeg mõelnud, et peaks uuesti Stardewd mängima, aga ma ei ole jõudnud selle, nest esimene kord oli lihtsalt selline, krat, ma ei tea, ma ei leia seda elementi. Animal Crossingus see klikkes ikka palju kiiremini. Mm-hmm. Selle kõik kuidagi lihtsam. Mm-hmm. Aga Animal Crossing ei ole ju mõeldud nii-öelda nagu koos mängimise jaoks. On, ja. Jah, seda küll. Okay. Sest, ilmselt, koos hängimiseks. Minu nagu selle Stardew Valley point või nagu miks see mäng mind nii rega meelitis oligi see koos mängimisfakt seal. Mm-hmm. Ma mäletan, ma kunagi haiglas olles mängisin ka teda, aga siis ta oli üksinda mängimine ja siis ta suke, et oli tore, aga ma saan aru, et see toredus jääb väga lühikeseks. Ma arvan, et teeme võib-olla kompromissi, valime iga ühe mängu nimekirjast ühe mängu. Sul on juba üks ainult alles. Ma võin Big Rossist loobuda. Mm. Niimoodi kohe. Ja, no Fortnite okay, on tunduvalt no, märkimisväärse minu jaoks. Sinne läks kordades rohkem aega ja ka raha. Mis sul viga on? Andri. Mina vist siis jään Stardew Valley poole, sest et kui ma nüüd mõtlen, et kumba mu elukaaslasega rohkem mängis, kas Don't Starve või Stardew Valley, siis ma pigem mängisin Stardew Valley't. Selged pildid. Aga siis me teeme niimoodi, et Fortnite, Breath of the Wild ja Stardew Valley. Kas me peame siin parima leidma või? Ei. No võime jääda lihtsalt siis otsusele, et kõik kolm on head. Et me lakume sõpradele. No, see on nii täpselt niimoodi, et iga üks on nagu ühe mängu nimekirja, millega teiste mängude kokku puudud, sellel aastal väga ei ole. Ja. Palju õnne Fortnite, Legend of Zelda, Breath of the Wild ja Stardew Valley, kes kõik jagavad parim mitte 2021 aasta mäng, mis pole The Witcher 3 tiitlit. Ja viimane kategooria. Siia saame teha väikese lisanduse ehk kaks kategooriat korraga. No nii. Aasta elitist ja aasta ülelaskija. Nominendid on Ragnar Novod. Palju õnne Ragnar Novod. Aasta elitist ja aasta ülelaskija. Palju õnne Ragnar. Ja arusaamatud punktid ainult. Ja, siuke ta oli. Need olid kategooriad, need olid võitjad. Ja. Aitäh, et vaatasite. Aitäh. Uuel aastal juba uue hooga tavapärase rütmi juurde tagasi. Kohtume siis. Just. Tšau. Tšau.